Fáilte is 20 go Staid Semple FBD inniu dos na babhtaí réamh-cáilithe ceathrú ceannais na hÉireann i grád na mionúr. An chéad chluiche tráthnóna againn anseo idir an Ghaillimh agus Port Láirge. An dhá fhoireann amuigh ag prapáil fós amuigh ar an bpáirc agus is féidir linn anois súil a chaitheamh ar an dhá fhoireann atá roghnaithe ag an bainistíocht. Caithfimid súil ar dtús ar fhoireann na Gaillimhe. Tosnaíonn Seán Kelly sa chúl le Darragh Burke ag caitheamh geansaí uimhir 3 os a chomhair. Sa líne leathchúil, tosnaíonn uimhir 18, Rhys O'Connor anois in áit Brendan Fox a bhí le caitheamh geansaí uimhir 5. Tosnaíonn uimhir 6 ansan, Jonah Donnellan agus uimhir 7, Gavin Maher le chéile. Amuigh i lár na páirce, siad Eoin Mulleady agus Seán Moran atá lena chéile. Chun tosaigh, ag caitheamh súil ar an líne lánthosach atá ag an Ghaillimh tráthnóna, tá Jamie Ryan, Brian Canalan agus uimhir 24 anois istigh in áit uimhir 15, Stephen Keane, sé sin ag caitheamh geansaí uimhir 24 ná Dara Zimmerer. Anois, ag féachaint ar fhoireann Port Láirge agus lucht bainistíochta Port Láirge, James O'Connor mar bhainisteoir i mbliana, an fhoireann atá roghnaithe aige siúd don chluiche seo. Tosnaíonn Billy Murphy istigh sa chúl dóibh tráthnóna le Alex Furlong, Fiachra Cooney, captaen an fhoireann i mbliana, agus uimhir 18 anois istigh sa chúinne, Aaron Coughlan. Tá Conor Power, Joseph McDonnell agus Ollie Fives le chéile sa líne leathchúil. Amuigh i lár na páirce tosnaíonn Tommy Kennedy agus Rory Jacob lena chéile. Chun tosaigh tá an beirt is dainséaraí atá acu ainmnithe istigh sa líne lántosach le Mark Hartley agus Shane Power le chéile arís tráthnóna. Sin beirt acu san a bhíonn ag cur suas na scóranna móra go dtí so do Phort Láirge i gCraobh na Mumhan. Brú anois ar an dhá fhoireann inniu tráthnóna chun é seo a bhuachtaint agus a bheith ag dul chun cinn isteach i dtreo ceathrú ceannais na hÉireann. Caithfear an cluiche seo a bhuachtaint. Bhí na seansanna acu i gCraobh Laighean agus i gCraobh na Mumhan ach ní raibh an svae leo sa chomórtas sin. Mar sin, sé seo an lá mór atá acu chun fanacht sa chraobh i mbliana agus ag caitheamh súil ar na torthaí go dtí seo, bhuel, bhí Craobh na Mumhan, bhí Port Láirge, bhí cluichí ana-thábhachtach acu san ach, bhuel, bhí chailleadar cúpla cluiche, ceann amháin i gcoinne Contae an Chláir ansan. Ceann eile i gcoinne Tiobraid Árann agus an tríú ceann caillte i gcoinne Corcaigh 3, 18 le 0, 12. Scór mór millteach curtha suas aige Corcaigh sa cheann san ach bhí an bua acu sa chluiche deireanach i gcoinne Luimneach an áit a chuir isteach sa chluiche seo iad. An taobh eile den scéal, bhuel, an Ghaillimh, 2 cluiche caillte go dtí seo i gCraobh Laighean acu san agus an t-aon cluiche amháin bua buaite acu, an scór sin curtha suas 3, 19 i gcoinne Loch Garman, 1, 15 a bhí curtha suas aige na cuairteoirí an babhta san. Ach seo é an cluiche is mó anois is dócha, caithfear fanacht sa chraobh agus brú ar an dhá fhoireann agus ar lucht bainistíochta na leaideanna óga seo fanacht sa chraobh tar éis an tráthnóna. 60 neomataí fágtha anois ag an dhá fhoireann anseo fanacht sa chraobh agus ní fada uainn an caitheamh isteach anseo ón réiteoir. An réiteoir tráthnóna ná Éamonn Furlong, tagtha suas ó Contae Loch Garman don gcluiche seo. Ach ní fada uainn anois an caitheamh in airde anseo gach aon rud críochnaithe amuigh ar an bpáirc ag an dhá fhoireann. Píosa beag prapála á dhéanamh fós aige cúpla duine amuigh ansan ach na na hionadaithe ag teacht anseo i dtreo an taobh líne agus an réiteoir i mbun cainte amuigh i lár na páirce ansan fós leis na maoir líne. Cúpla rud á dhéanamh acu san chomh maith. An báisteach anois tagtha anseo go Dúrlas Éile agus é trom go maith amuigh ar an bpáirc. Bhí sé tirim nuair a bhíomar ag teacht suas anseo go dtí an bosca tráchtaireachta ach tá sé tosnaithe go trom anois ansan le 10 neomataí anuas is cuirfidh sé sin isteach is dócha ar an gcaighdeán píosa beag. Bíonn sé deacair ar na himreoirí is dócha nuair a bhíonn sé fliuch. Bíonn camán fliuch, bíonn an liathróid fliuch, bíonn gach aon rud fliuch amuigh ar an bpáirc is cuirfidh sé sin isteach go mór is dócha. An gaoth ag séideadh ó taobh na láimhe deise anseo. Chífimid anois caitheamh na pingine. Cé a gheobhaidh seilbh den ghaoth sa chéad leath mar tá sé ag ardú anois, tá sé le cloisint anseo sa bhosca tráchtaireachta, tá an gaoth ag ardú anseo. Tá sé ana-thábhachtach do pé fhoireann a bhuafaidh an caitheamh na pingine. Is dócha an ghaoth a thabhairt leo sa chéad leath agus na scóranna a chur suas. An Ghaillimh imithe isteach lena chéile anois ag caint anseo. Píosa beag loinnise le rá ansan aige Kenneth Burke, an bainisteoir atá acu i mbliana. Taobh leis sin tá Ger Lyons, Willie Burke, Evan Kilroy agus Cathal Daly. Cúpla focal le rá acu san. Cúpla focal deireanach anois le rá acu. Port Láirge ar taobh eile na páirce ansan le James O'Connor, Nicholas Mackey, Gavin O'Brien agus Séamus Hannon atá leo i mbliana. Cúpla focal deireanach á rá acu. Cluiche ana-thábhachtach don dhá fhoireann gan dabht. Teastaíonn uathu a bheith ag imirt arís sa chraobh i mbliana. Ní theastaíonn uathu a bheith ag imeacht abhaile tráthnóna agus sin sin. Ana-thábhachtach go gcuireann siad taispeántas mór anois isteach anseo tráthnóna chun fanacht sa chomórtas agus bheith ag dul isteach don chéad bhabhta eile, rud a dtabharfaidh spreagadh dóibh gan dabht. An réiteoir amuigh i lár na páirce anois, é sásta go maith go bhfuil gach aon rud críochnaithe anseo, an pháirc ag féachaint go hiontach ar fad, an báisteach ag titim go trom anois anseo ar na himreoirí. Port Láirge lena chéile, iad seasta lena chéile anois fós anseo. Is ní dóigh liom go bhfuil Amhrán na bhFiann in aon chor, Port Láirge ag seasamh le Amhrán na bhFiann. Ach ní dóigh liom go bhfuil, mar tá an tarna cluiche le teacht anseo ag a 4 a chlog anseo againn. Beidh Corcaigh ag tabhairt aghaidh ag Loch Garman, cluiche ana-thábhachtach chomh maith ansan. Agus, bhuel, réiteoir amuigh i lár na páirce anois anseo, Éamonn Furlong ag fanacht anois chun an liathróid a chaitheamh isteach is na himreoirí ag cur aithne ar a chéile amuigh ansan. Amuigh i lár na páirce, gach aon rud réidh anseo, na tosaithe imithe isteach, cífimid an bhfuil aon athrú le déanamh ag na foirne anseo sa chéad cúpla neomat. An geansaí bhán ansan, uimhir 12 imithe suas na tosaithe ansan ag Port Láirge, bhfuil? Níl uimhir 12 atá ar a dhroim aige, cífimid anois i gceann soicind nuair a chasann sé timpeall. An chéad seilbh anois caite isteach ag réiteoir an lae inniu, cé a gheobhaidh seilbh anseo? É fachta aige Gaillimh ansan, beidh an ghaoth aige Phort Láirge sa chéad leath. Sé buaite thar n-ais ansan aige Port Láirge amuigh i lár na páirce, déanta go maith ansan aige Eoin Burke a bhfuil cóngarach ansan do Joseph McDonald. Cé a gheobhaidh seilbh anseo agus súncín beag tugtha ansan ach é fachta arís aige Port Láirge ansan cóngarach don dtaobhlíne. Caithfear a bheith cúramach ansan ach, bhuel, an rás sin buaite ag an sliotar ansan agus seilbh anois aige Gaillimh anso ón bpoc taobhlíne. Cífimid cén rogha anois a bheidh anseo, beidh Cathal Moloney ag tógaint an ceann san, captaen an fhoireann i mbliana. Ceann san curtha siar i dtreo Ciarán Leen aige, raghaidh sé trasna na páirce anseo. Cé a gheobhaidh seilbh anois ansan, lánchúlaí ag déanamh go maith ansan do Phort Láirge, Fiachra Cooney. É fachta ansan aige cóngarach don dtaobhlíne. Déanta go maith aige na cosantóirí an liathróid sin a bhuachtaint, bhfuil siad ag teacht amach anois leis. Seasta ar an líne 45, suas na páirce anois ar aghaidh an liathróid anseo. Fiachra Cooney ag cur an ceann san i bhfearas ach, bhuel, an scuabadóir seasta thiar ansan ag fanacht leis an ceann san. Trasna na páirce anois ar aghaidh an Ghaillimh anseo Robert Burke, amach i dtreo lár na páirce, Eoin Mulleady, an ceann san seolta isteach aige, bhfuil sé sin imithe ar na lámha clé? Tá, ceann san curtha ar fóraoil ansan acu agus iarracht caillte ansan ag an Ghaillimh, an chéad iarracht ar na bullaí tráthnóna ag teacht ón Ghaillimh tar éis neomat amháin ar an gclog againn. An ceann san curtha ar fóraoil ansan acu agus, bhuel, beidh an poc amach anois le teacht anso ó bháireoir Port Láirge, Billy Murphy, suas na páirce ar ais, é cóngarach don dtaobhlíne agus an liathróid sin imithe thairis an líne thall ansan agus ceann san caillte ansan aige ón bpoc amach. Caithfidh siad a bheith cúramach leis sin. Báisteach anois ag titim is tá sé sodden tráthnóna a deirtear linn. Ana dheacair dos na himreoirí socrú síos nuair a bhíonn sé ag cur báistí mar seo. Bíonn gach aon rud fliuch. Ana dheacair é cluiche maith a imirt. Ansin curtha chun cinn ansan ag an Ghaillimh agus suas na páirce leo. Bhfuil sé buaite ansan aige Port Láirge. Babhta amháin eile thall ansan. B'é Gearóid Ó Sé a bhí ansan. É fachta amuigh i lár na páirce arís aige Port Láirge anso. Caithfear é seo a chur i bhfearas. An ceann san seolta isteach i dtreo an fear atá ag imirt istigh ar imeall na cearnóige, Shane Power. Cúpla scór mór curtha suas aige Shane Power sna cluichí go dtí. I gCraobh na Mumhan, trasna na páirce ar aghaidh an Ghaillimh anso ach é sin liobarnach go maith ansan agus thairis an taobhlíne ansan an babhta ba é John O'Donnell a bhí ansan, an fear atá seasta thiar ansan i measc na gcúlaithe. Ansan thairis an dtaobhlíne ansan aige is Port Láirge anois ag socrú síos chun é seo a thógaint fé Tommy Kennedy. An méid san déanta aige. Sall don Joe an taobhlíne arís. Gheobhaidh Tommy Kennedy an liathróid thar ais arís. Báisteach anois ag titim síos anseo. Deacair ar na himreoirí. Seilbh fós aige Port Láirge anseo. Suas na páirce ar aghaidh siad. An féidir é seo a chur thairis an dtrasnán? Bhfuil cuma na maitheasa air sin? Tá! An chéad scór fachta anseo againn tráthnóna. Ag teacht ansan ó Jack Power. Déanta go maith aige ansan an scór sin a dh'fháilt. Agus ag féachaint ar an gclog anseo. Nach mór 3 neomataí caite ar an gclog agus an chéad scór fachta ón imirt. Uimhir 11 ansan, Jack Power. Déanta go maith ansan aige Port Láirge an chéad scór a dh'aimsiú don Ghaillimh. Anois imeacht ar an ionsaí, an ceann san seolta isteach ansan i dtreo Brian Callanan ach cé a bhuafaidh é seo? Cóngarach don líne deiridh ansan ach é reoite ansan ag an maor istigh in aice leis an mbáide. An ceann liathróid sin imithe thairis an líne. Poc amach le teacht anois ó Billy Murphy. Joseph McDonald ar lorg ceann gearr anso agus é fachta ansan aige. É cruinn díreach ansan. Seasta cóngarach ansan don líne 45. É fachta ansan aige. Port Láirge trasna ar aghaidh siad. Níl an-chuid daoine ag bogadh anois na tosaithe anso. Imeacht amach anso Joe an taobhlíne arís ar aghaidh siad. An preab buaite ansan. Bhfuil sé chun cabhrú leis an cosantóir. Déanta go maith aige Gavin Maher. Seilbh sin a dh'fháilt ach sleap déanach tugtha istigh ansan. Agus beidh an réiteoir anois, Eamon Furlong, imeacht i mbun cainte anso. John O'Donnell ansan sínte ar an dtalamh. Fuair sé sleap deas ansan ó uimhir 13, Mark Hartley. Ní raibh aon gá in aon chor leis sin. Chaill Hartley an liathróid. Is dócha go raibh fearg air go raibh an liathróid caillte aige. Ní féidir é sin a dhéanamh agus cárta buí bronnta air. Féachaint ar an gclog, 4 neomataí caite. Cárta buí fachta ansan aige. Beidh díomá ar an dtaobh líne mar gheall ar sin. Seo fear a chuireann suas na scóranna nuair a fhaigheann sé seilbh. Beidh díomá orthu mar gheall ar sin is caithfidh sé a bheith cúramach anois don chuid eile den gcluiche seo. John O'Donnellan fós sínte ar an dtalamh ansan. Fear tacaithe ó Chumann Pádraig Mac Piarais ansan sa Ghaillimh. É fós ar an dtalamh. Beidh sé ceart go leor. Cóir leighis á thabhairt do. An bháisteach anois ag titim isteach sa bhosca tráchtaireachta anseo. É fliuch go maith againn anseo. An réiteoir, bhuel, ní raibh aon mhoill air an cárta buí sin a chur. Amach as a phóca ansan, bhí an ceart ar fad aige. Is é i mbun cainte thíos ansan ar an dtaobhlíne le James O'Connor. Chuir James O'Connor ceist ar an réiteoir cad a bhí ansan, is dócha. Beidh seilbh ag an Ghaillimh anois anso. Níl aon scór fós ag imirt isteach sa ghaoth láidir againn anso i nDurlas Éile. Staid Semple ag féachaint go hiontach ar fad. Ansin anois curtha suas na páirce anso ag an Ghaillimh. Anois, suas leo. Cé a gheobhaidh an briseadh? Beidh sí ana-thábhachtach anso tráthnóna. Nuair a bhíonn sé fliuch, bíonn sí níos tábhachtaí ná riamh. Fachta ansan ag uimhir 15 ansan. Caolan Revill amuigh i lár na páirce anois aige. Port Láirge suas na páirce leo. Anois Conor Power ag féachaint dainséarach. Cad a dhéanfaidh sé? Conor, 45 méadar amach ón mbáide agus ceann san scaoilte isteach ansan aige. Agus, bhuel, liobarnach go maith arís ansan aige Port Láirge is iad amach chun cinn. Iarracht eile caillte ansan acu. An Ghaillimh arís ag tabhairt seilbh thar n-ais do Phort Láirge. Ní féidir é sin a dhéanamh. Ollie Fives ag déanamh go maith ansan. Anois cóngarach don dtaobhlíne, Tommy Kennedy anois. Cad a dhéanfaidh Tommy? É ag féachaint chun cinn. Níl mórán istigh aige. Níl ach duine amháin istigh aige Port Láirge is níl aon bogadh in aon chor, níl aon rith á dhéanamh acu. Bhuel, b'fhéidir é sin an teaictic atá acu inniu, ná an liathróid a rith is dócha. Seilbh ansan aige. Caolan Revill amuigh i lár na páirce anso is cé a thógfaidh an ceann san anois? Is dócha beidh iarracht imeacht isteach ar na bullaí anso. Beidh sé 50 méadar amach ón mbáide nuair a d'fhág sé an ceann seo. An maor líne ag rá leis teacht amach píosa beag eile. Seasta ar an líne 65. Uimhir 13 ansan, Mark Hartley, an fear a fuair an cárta buí á thógaint. 60 méadar amach ón mbáide anois is dócha nuair a bhuaileann sé an ceann seo. Níl ach duine amháin fágtha istigh aige Port Láirge. Tá sé seo tábhachtach anois. Cúpla scór a dh'fháil sa chéad leath, an scór sin a chur suas. Táimid ag druidim anois le sé nóiméad go leith ar an gclog againn. Mark Hartley anois ag féachaint chun cinn. An féidir leis an ceann seo a chur cóngarach dos na pollaí? Bhfuil sé sin ag titim ar láimh na deise? Tá. Ceann san caillte ansan aige Port Láirge. Beidh sé díomách mar gheall air sin. Ceann curtha amú anois ag an dhá thaobh. Chífimid anois cén teaictic atá ag an Ghaillimh anseo ón bpoc amach. An raghaidh siad gearra nó an raghaidh siad fada? Ansan tógtha aige Seán Kelly ansan. Amach i dtreo an taobhlíne. Fachta ag an lánchúlaí ansan Darragh Burke. Suas na páirce leo. Fear an daichead slat anois, Ronan Murphy. An ceann curtha síos aige Murphy anois. Suas na páirce a raghaidh sé. Cé a gheobhaidh seilbh arís anso? An Ghaillimh ag féachaint go maith anois. Imeacht ar an ionsaí nuair a théann siad tapaidh. Tá siad go maith. Ciarán Leen anois. Cóngarach don dtaobhlíne. Caithfidh sé gearradh isteach is dócha. Má thá sé ag cuimhneamh ar iarracht ar an mbáide. An ceann san tite ar an dtalamh ansan agus imithe thairis an líne deiridh arís. Ceann eile caillte ag an Ghaillimh ansan. Sin é an tarna babhta anois go bhfuil siad imithe chun cinn agus an liathróid caillte acu. Billy Murphy ag féachaint an féidir leis poc amach tapaidh a thógaint. An méid san déanta aige ach beidh sé seo cóngarach don dtaobhlíne. Cad is féidir le fear lár na páirce Port Láirge a dhéanamh ansan? Déanta go maith aige Tommy Kennedy an tseilbh sin a dh'fháilt thar n-ais. Seán Moran anois athá á mharcáil anso sa chéad leath. Trasna páirce a raghaidh siad. Seo chugainn an fear a thóg an poc saor sin tamaillín beag ó shin, Hartley, ach an ceann san imithe thairis an líne arís. Bhuel, an dhá fhoireann fós le socrú síos sa chluiche seo. 8 neomataí caite againn anseo i Staid Semple. Níl na foirne socraithe síos go fóill, 0-1 agus níl aon scór aige na Gaillimhigh fós. Imeacht ón dtaobhlíne anso, déanta go maith aige an ceann san a dh'ardú, suas leo, amuigh i lár na páirce arís, bhfuil sé sin fachta aige fear lár na páirce ansan ón Ghaillimh, déanta go maith aige, isteach i dtreo uimhir 14, Brian Callanan, cóngarach don dtaobhlíne, Fiachra Cooney taobh leis, ach cé a gheobhaidh é seo a deir an maor líne agus, bhuel, seilbh fós ag an Ghaillimh anois, iad 20 méadar amach ón mbáide ar an dtaobhlíne anois, caithfidh siad rud éigin anois a chruthú anso. Féachaint síos ar an dhá taobhlíne anseo. Kenneth Burke thíos ansan ag caint le Ger Lyons, an bheirt acu ag caint lena chéile thíos ansan. Tá rud éigin ar siúl anois ag an Ghaillimh anseo, athrú déanta le déanamh ón dtaobhlíne agus, bhuel, an ceann san arís, an tríú babhta anois go bhfuil an Ghaillimh imithe chun cinn agus liathróid caillte acu. Sé sin fachta ag Kennedy arís. An-chuid liathróid amach tríd fear ansan lár na páirce na Déise ansan, Tommy Kennedy. Seilbh fós aige uimhir 7 ansan, Ollie Fives. Déanta go maith aige é sin a chur chun cinn ach an cosantóir ag déanamh go maith ansan bróig a chur leis sin. Uimhir 18 ansan, Rhys O'Connor, fear a thosnaigh in áit Brendan Fox, a bhí le tosnú is uimhir 5 ar a dhroim aige siúd. Seilbh aige Jack Power anois, Jack ag féachaint chun cinn. Bhfuil éinne ag bogadh istigh? An bheirt atá ag imirt istigh tagtha amach píosa an-mhór anso. Níl éinne taobh thiar den liathróid anso. Caithfidh siad cinneadh éigint a dhéanamh. Níl éinne istigh acu. Mark Hartley imithe éalaithe isteach is féach air sin. Ó, bhí mí-ádh ag baint leis sin do Phort Láirge. Faighte aige Robert Burke ansan ach caillte arís aige suas na páirce anois le Joseph McDonnell, 40 slat amach ón mbáide. Bhfuil sé seo cruinn? Beidh an brat bán imeacht in airde. Ní bheidh an babhta seo. An tarna ceann curtha amú anois anso aige Port Láirge. An scór fós 0-1 gan aon scór fós ag an Ghaillimh. Dá cheann curtha amú aige Port Láirge. Iarracht amháin curtha amú ag an Ghaillimh agus 3 cinn eile caillte istigh ansan acu. Gheobhaidh seilbh anso. Seilbh fós ag an Ghaillimh an ceann san seolta isteach i dtreo an chúil anso. Caithfidh an Ghaillimh tosnú anois cúpla scór a dh'fháilt anso agus beidh deis ana-thábhachtach anois acu scór a dh'fháilt anso mar poc saor géillte ansan agus beidh seans aige Brian Callanan scór a dh'fháilt má socraíonn sé síos. Beidh sé cóngarach don dtaobhlíne anois nuair a bheidh sé ag tógaint an ceann seo ach, bhuel, tá an cumas ann é seo a chur thairis an dtrasnán. An tuáille in úsáid anseo. Caithfear é a dhéanamh is dócha, ana-dheacair do na himreoirí nuair a bhíonn sé ag cur báistí. Bhuel, ar líne a rá, sin é an spota anois. Caithfidh Brian Callanan é a thógaint ón áit ceart. Billy Murphy istigh ar an líne anois ag faire ar an gceann seo. Beidh sé seo tábhachtach anois don Ghaillimh socrú síos anso, níl aon scór fós acu. Ceann san ag féachaint go maith, an bhfuil? Beidh an brat bán imeacht in airde anois is dócha. Beidh, cinnte go deimhin. Scór sin faighte ansan aige Brian Callanan. Déanta go maith aige. 10 neomataí, 11 neomataí caite ar an gclog againn. Ceann san buailte amach ansan aige Billy Murphy. Arís, ceann sin faighte aige Rory Jacob amuigh lár na páirce agus arís, bhuel, imeacht tríd an lá atá Port Láirge go dtí so sa chluiche seo. Joseph McDonnell anois trasna na páirce ar aghaidh sé. Cé a gheobhaidh seilbh anso? Déanta go maith aige ansan aige Shane Power. Ceann san a stopadh. Smacht a chur ar an liathróid san. Joseph McDonnell anois, imeacht suas na páirce. Bhfuil poc saor ansan? Níl. Cúpla coiscéim sa bhreis tógtha ansan aige agus beidh seilbh ag an Ghaillimh anois. Is am ag féachaint anso ar chrot na Gaillimhe anso chun cinn. Bhuel, seisear nó seachtar curtha suas sna tosaithe acu. Tá siad cróga anois é seo a dhéanamh. Anois beidh siad fada leis an gceann seo. Jonah McDonnell ab é, an Jonah Donnellan a thóg an ceann san cóngarach don dtaobhlíne arís seo chugainn fear eile atá ag caitheamh geansaí uimhir a sé tráthnóna, Joseph McDonnell ón taobh eile. Déanta go maith ansan aige an ceann san a seoladh suas i dtreo cóngarach don dtaobhlíne arís is bhuel, mar líne, tá sé gnóthach tráthnóna go dtí seo. Cathal Moloney anois ag tógaint é seo, captaen an fhoireann i mbliana. Ag féachaint chun cinn, cén rogha a bheidh aige, cá raghaidh sé leis seo? Bhfuil éinne ag bogadh istigh? Fear amháin fágtha istigh acu agus, á, ceann ana-dheas ar fad seolta an taobh eile na páirce ansan. Ó, bhí an ceart ag an réiteoir ansan, bhíos díreach chun é a rá. Bhí stracadh beag déanta ansan ag an cosantóir is an réiteoir imeacht i mbun scríobh anso, an bhfuil? Déanta go maith ansan ag an réiteoir é sin a dh'fheiscint. Bhí tarrac beag déanta aige Fiachra Cooney ansan ar a gheansaí. Déanta go maith ag an réiteoir. Beidh iarracht eile anois ar na bollaí anso aige Brian Callanan. Timiú an chamáin. Bhí Brian ar faire ansin, bhí sé imeacht an áit mícheart. Ní raibh an réiteoir sásta in aon chor é a ligint leis. Brian Callanan anois ag féachaint i dtreo na bollaí anseo chun an Ghaillimh a chur chun cinn tar éis 13 neomataí. Agus an seolta isteach ansan aige, beidh an brat bán imeacht in airde don tarna babhta tráthnóna don Ghaillimh. Ceann eile teacht ós na pocanna saora ach cuma san, comhroinnt siad ar fad. Cinnte go maith ansan é sin a chur chun cinn ag Port Láirge féachaint an féidir leo seilbh a dh'fháilt is teacht isteach sa chluiche seo. É titithe chun deiridh anois ar chlár na scór. Tar éis tús maith sa chluiche ach níl na scóranna le teacht acu. Isteach i dtreo ansan b'é Shane Power. É déanta go maith ag an cosantóir ansan. Tarraicthe trasna an liathróid ansan agus é gortaithe ansan ar an dtalamh agus deis anois aige agus ceann san seolta isteach ansan aige Power ach ana-shábháilt istigh ansan aige Seán Kelly. Bhuel bhí súil amháin agam caite ansan aige ormsa ag Gavin Maher. Bhíos ag féachaint ar Gavin ansan is é sínte ar an dtalamh agus bhuel bhí an t-aicsean ag leanúint ansan. Shane Power imeacht isteach i dtreo an bháide agus deis iontach ansan aige Port Láirge báide a dh'fháilt. Ach déanta go maith ag an fear atá ag imirt istigh sa chúl don Ghaillimh, Seán Kelly. Deis iontach ansan acu báide a dh'fháilt. Ana-chreidiúint don mbáideoir, bhí sé dúisithe. Ag iarracht anois ón 65 anois anseo aige Port Láirge. An féidir leo scór sin a dh'fháilt is sin a chur ar comhscór tar éis nach mór an chéad ceathrú caite. Tá Gavin Maher sínte ar an dtalamh anseo. Ní raibh cuma rómhaith air nuair a chuaigh sé síos. Is é fós sínte anseo. B'fhéidir an gualainn atá ag cur isteach air. Is dóigh liom gurb é. Gualainn nó cos nó rud éigint. Bhí an láimh in airde aige nuair a chuaigh sé síos. Cóir leighis á chur air ansan fós ar an dtalamh anseo. Port Láirge ag faire 65 a thógaint agus, bhuel, Gavin Maher amach i dtreo an taobh líne anseo. N'fheadar bhfuil deireadh deireadh lena chuid imeartha sa chluiche seo. Níl cuma ró-chompordach air. Tá súil againn go bhfuil sé ceart go leor. Cím fear amháin ag teacht isteach anois anseo. B'é Richie Dara Burke atá ag teacht isteach. Ní dúradh faic i ngeall ar Dara Burke linne. Dara Burke imithe isteach ansan. Níl i gceann soicind amháin anois cén athrú a bheidh le déanamh anseo ag an Ghaillimh. Is an ceann sin curtha amú ansan aige Port Láirge agus é buailte amach ansan aige an laoch go dtí so don Ghaillimh, Seán Kelly, fachta amuigh i lár na páirce. Bhí sí ana-thábhachtach, é buaite aige Port Láirge. Suas leo, láidreacht á thaispeáint anois amuigh i lár na páirce. Bhfuil seilbh arís acu? Ní, déanta go maith aige na cosantóirí ansan an ceann sin a dh'fháilt thar n-ais. B'fhéidir Rhys O'Connor ag oibriú ana-chruaidh ansan, ana-bhlocáil ansan ar an liathróid. Beidh rás anso idir an mbáireoir anois anso agus Jonah Donnellan amach siar ansan. Uimhir 11 ansan, Jack Power do Phort Láirge, triailt é sin a dh'fháilt thar n-ais. Ach déanta go maith anso, suas dtí fear an daichead slat anso, Ronan Murphy, curtha chun cinn arís ag ach fear amháin suite thiar ansan ná uimhir 6, Joseph McDonald, trasna arís. Bhuel, an imirt anois scaoilte anso le cúpla neomat. Tá an lámh in airde ag an réiteoir agus, bhuel, séidfear siar anois iad chun teacht siar anso píosa beag. Bhuel, tá scéal maith agam daoibh aige baile, tá Gavin Maher imeacht amach arís chun imirt anso. Agus, bhuel, an t-aicsean ardaithe píosa beag ansan le cúpla neomat anuas tar éis an iarracht sin ar bháide ansan a bhí aige Shane Power agus Seán Kelly ag déanamh go hiontach ar fad é sin a stopadh. Sinne fós ag féachaint ar chlár na scór ansan, 0-2 le 0-1. 16 neomataí go leith anois caite ar an gclog againn agus beidh iarracht eile anois ag an Ghaillimh anso cruinn díreach amuigh i lár na páirce. Scór eile a dh'fháilt anso. An maor líne a rá leis teacht aniar píosa beag eile. Is iad ag imirt isteach sa ghaoth anois anso sa chéad leath an Ghaillimh. Bhuel, James O'Connor a rá thíos ansan go gcaithfidh tosaithe Phort Láirge oibriú níos crua. An ceann san seolta isteach ansan aige Brian Callanan, bhfuil sé cruinn? Beidh sé cóngarach don bpolla ach beidh an brat bán imeacht in airde don tríú babhta tráthnóna. Níl aon scór ón imirt fós ag an Ghaillimh ach cuma san. Tá siad dhá phointe chun cinn ar chlár na scór agus sin é an rud is tábhachtaí, is dócha. Ansan buailte amach aige Billy Murphy. Titfidh sé seo. Timpeall an líne 45, cé a gheobhaidh seilbh anois anso? Sé fear amháin atá ag iompú na liathróide anso don Ghaillimh, Ronan Murphy, déanta go maith ansan aige an ceann sin a chur chun cinn agus Gavin Maher anois ag féachaint compordach arís é teacht isteach san imirt arís. An ceann so seolta chun cinn acu, an Ghaillimh. Ag féachaint dainséarach, an cosantóir ag déanamh go hiontach ar fad stop a chur le. B'é Dara Zimmerer atá istigh ansan, sea, Dara ag oibriú ana-chruaidh ach déanta go maith aige Ollie Fives. Ach an ceann san scaoilte amach i lár na páirce arís, Ronan Murphy, an ceann san fágtha ina dhiaidh ansan aige. Bhuel, bhíos ag rá go mbeadh sé deacair ar na himreoirí nuair a bheadh sé ag cur báistí. Tá sé deacair orthu. É fachta ansan aige Rhys O'Connor. Beidh iarracht anois anso ar na bullaí ag fear lár na páirce na Gaillimhe ach é sin caillte aige. É fachta ansan aige Eoin Burke. Eoin. Seilbh fós aige Eoin. Stracadh ansan ach cad déarfaidh an réiteoir? Beidh, déarfaidh, cinneadh ceart déanta ag an réiteoir anso. Tá mé ag féachaint síos ar an dtaobh líne anso. Tá Brendan Fox ag teacht isteach agus tá Gavin Maher á thógaint amach ag an Ghaillimh. Bhíos ag cuimhneamh ceart go leor go mbeadh rud éigin mícheart ansan ar Gavin ach Brendan Fox ag teacht isteach anois. Ach é imithe siar ansan agus é ag imirt istigh sa chúinne anois ait go leor, uimhir 5 ar a dhrom aige. 0-3 le 0-1 anois. Caithfidh Port Láirge na scóranna a dh'fháilt. Rory Jacob an ceann san curtha fada aige. Isteach i dtreo an líne lántosach ana-ghabháil déanta ansan ag an Ghaillimh. Suas leo. Cóngarach don dtaobh líne arís. Caithfidh siad a bheith níos cúramaí leis an liathróid. Gach aon bhabhta a bhíonn sé acu, faigheann siad scór. Cóngarach don dtaobh líne anois. Jamie Ryan trasna arís, é isteach sa lár ach é caillte ansan acu. Port Láirge anois ag féachaint dainséarach. Fear lár na páirce Tommy Kennedy ach arís caillte ansan. An imirt anois scaoilte le cúpla neomat anuas. Na himreoirí, bhuel, socrú síos píosa beag. Déanta go maith ansan aige Eoin Burke. Siar ar aghaidh siad ach cé bhfuil fear fear amháin na Gaillimhe ag oibriú ana-chruaidh ar fad ar fad. Ní Brian Callanan atá thiar ansan, ní hé, sé Dara Zimmerer. Siad an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Ooh, cúpla coiscéim ab ea a dúirt an réiteoir. Ní hea. Tommy Kennedy. Bhuel, ní féidir é sin a dhéanamh, Tommy. 0-3 fós anso le 0-1. Nach mór 20 neomataí caite againn, ní fada uainn anois an 20 neomataí ar an gclog againn. An Ghaillimh, beidh siad sásta. Níl aon scór ón imirt fós, cuireann sé sin isteach orthu. Ach 0-3 le 0-1 tar éis 20 neomataí. Ag imirt isteach sa ghaoth is ag imirt isteach sa bháisteach. Tá siad sásta go maith leis sin. Iarracht eile anois le teacht anseo ón Ghaillimh agus, bhuel, fear a bhíonn istigh ar imeall na cearnóige, Brian Callanan, ag déanamh go maith. Ansan seolta isteach ansan aige, titfidh sé seo gearr istigh ar istigh i mbéal an bháide, contúirt ag baint leis seo anois do Phort Láirge anois, caithfidh siad é seo a bhuachtain, caithfidh na cosantóirí dúiseacht píosa beag, bhí an méid san déanta acu. Suas na páirce a raghaidh siad ach tugtha isteach ansan i dtreo Brian Callanan arís, soncín sa droim fachta ansan aige ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Port Láirge ag déanamh go maith anois stop a chur leis an Ghaillimh anseo. Tá brú ana-chruaidh ansan, cóngarach don dtaobh líne arís. An chuid den imirt cóngarach don dtaobh líne tráthnóna. Ah, déanta go maith ages na himreoirí ansan. Imeacht isteach ansan, Tommy Kennedy. Ní raibh aon gá leis sin in aon chor. Beirt acu anois ag cur aithne ar a chéile thíos ansan ach leanfaimid an t-aicsean Cillian Roche. Cillian ag féachaint go maith an bhfuil anseo. Beidh an brat bán ag imeacht in airde arís. Déanta go maith aige Cillian Roche. Tar éis an-obair déanta aige Brian Callanan ansan. An chéad scór ón imirt ag an Ghaillimh. 0-4 anois le 0-1. Féachaint ar an gclog, 20 nóimeat go leith caite againn. Is an chéad scór ón imirt. Fachta ansan aige Cillian Roche. Billy Murphy arís, suas leo. Ceann san imithe thairis an líne thall ansan. Uimhir 11 ansan, Jack Power a bhí ag imeacht i dtreo an liathróid san. Ní raibh an t-ádh leis é sin a smachtú in aon chor. Iarracht ón dtaobhlíne anois anseo againn, an Ghaillimh socraithe síos go mór mór anois le 10 neomataí. Féachaint síos ar na nótaí anseo. 11 neomataí caite ar an gclog ó bhfuaireadar an chéad scór ansan. An teacht ós na pocanna saor ansan ó uimhir 14 Brian Callanan, 3 ceann, 3 cinn ar fad sa chéad leath ós na pocanna saora, ceann amháin ón imirt agus ceann amháin fachta go dtí so ag Port Láirge ón imirt. Ansan fachta ansan aige Jack Power dóibh. Suas leo arís cosantóirí na Gaillimhe ag déanamh go maith. Seo fear amháin atá socraithe síos go hiontach ar fad ar fad. Ná fear atá ag imirt istigh ansan aige uimhir 6 dóibh. Jonah Donnellan arís an maor líne thall ansan, an maor líne, tá an brat bán imithe in airde arís aige. Anois, féachaint amach ar an imirt anseo. Port Láirge, siad ana-chúng ar fad. Gach aon duine acu seasta in airde ar a chéile. Caithfear scaipeadh amach píosa beag mar chaon bhabhta go dtéann siad isteach sa spás tá an Ghaillimh ag feitheamh leo. Ní gheobhaidh seilbh anseo. Joseph McDonald, fear atá ag imirt go maith go dtí so do Phort Láirge. Fachta ansan arís aige, déanta go maith aige é sin a dh'fháilt ansan ón maor líne. Rory Jacob anois ag faire cá gcuirfidh sé an gceann seo. Scaoilfidh sé isteach ansan é. Ó, bhuel, an ceann san scaoilte arís ansan ach déanta go maith aige. Fear a tháinig isteach ansan, Brendan Fox. Uimhir 5 ar a dhroim aige Brendan ach níor thosaigh sé in aon chor ach, bhuel, ó, bhfuil sé sin scaoilte ansan? Ah, déanta go maith aige uimhir 6 ansan, Jonah Donnellan. Ó, bhíos ag braistint ansan go mbeadh deis aige Port Láirge scór a dh'fháilt ach cuireadh stop ana-thapaidh leis sin. Seo chugainn anois Seán Moran amuigh i lár na páirce, é seolta isteach ansan aige. Isteach i dtreo uimhir 12 agus an fear a fuair an scór deireanach anois. Tá contúirt ag baint leis seo. É fachta aige Roche arís, an bhfuil? Thairis an dtrasnán, níl titithe gearr ach is cuma san. Beidh iarracht ó poc saor eile anois anseo againn ó Brian Callanan. Is dócha go dtógfaidh sé an ceann san chomh maith. Ach bhuel. An Ghaillimh ag féachaint dainséarach nuair a théann siad chun cinn le luas agus neart. Cillian Roche ag déanamh go maith dóibh thuas ansan. Uimhir 14 Brian Callanan anois ag socrú síos chun ceann eile a dh'fháilt don Ghaillimh agus is dócha, is dócha, a deirimid thuas anseo sa bhosca tráchtaireachta, go mbeimid ag faire ar 0-5 le 0-1 anseo. Agus beidh lucht bainistíochta Port Láirge an-díomách ar fad leis seo. An ghaoth taobh thiar dóibh, an báisteach ag titim taobh thiar dóibh chomh maith. Beidh an brat bán ag imeacht in airde don cúigiú babhta ag an Ghaillimh agus, bhuel, beidh poc amach eile le tógaint aige Billy Murphy. Agus ceann eile ag teacht ós na pocanna saora ansan. Féachaint ar an gclog anois. Ceithre neomataí is fichead caite ar an gclog againn. Agus Brian Callanan, bhuel, tá ceithre phointe fachta aige. Ceann amháin fachta ón imirt ansan aige Cillian Roche ach t-aon scór amháin fachta aige Jack Power do Phort Láirge. Caithfidh siad anois scór a dh'fháilt is dócha is sinn ag druidim i dtreo leath am. Rory Jacob, an ceann san seolta isteach sa chúinne aige ach fear amháin atá suite thiar ansan tráthnóna fad ná Jonah Donnellan. Ag déanamh go hiontach ar fad smacht a chur ar an liathróid san ach, bhuel, rud éigin déanta mícheart ansan aige. Ní raibh réiteoir Eamon Furlong róshásta leis. Agus beidh iarracht anois ag Port Láirge scór a dh'fháilt agus tá sé ag teastáil uathu. Tá sé ag teastáil uathu. Beidh an ghaoth ag an Ghaillimh sa darna leath. Is uimhir 13 ansan Mark Hartley ag socrú síos anois cóngarach arís don dtaobhlíne agus an maor líne. An féidir leis é seo a chur thairis an dtrasnán agus scór a dh'fháilt do Phort Láirge? Tá sé seo ag teastáil uathu agus sinn ag druidim i dtreo leath am. Beidh 5 neomataí eile anois tar éis é seo. Is dócha go mbeidh neomat nó dhó am cúitimh gortaithe againn. Hartley anois ag socrú síos. Ceann san seolta isteach ansan aige. Beidh sé cóngarach don bpolla ach é sin curtha ar taobh na láimhe clé ansan agus an tríú ceann curtha ar fóraoil, an ceathrú ceann, gabh mo leithscéal, curtha ar fóraoil ansan aige Port Láirge. Is cuma díomách anois ar an dtaobhlíne anso dóibh. James O'Connor anois tá rud éigint. Caithfear athrú éigint a dhéanamh. An cluiche seo ag titim uathu. 0-5 le 0-1. Ciarán Leen. Seilbh ansan aige Leen ach sínte ar an dtalamh ansan. Ní féidir é sin a dhéanamh. Beidh an réiteoir anois is dócha imeacht i mbun cainte anso le Ciarán Leen. Agus súncín deas tugtha ansan aige. Ní féidir é sin a dhéanamh. É féin sínte ar an dtalamh ansan. Agus an maor líne imeacht ag caint anso le Éamonn Furlong. Beidh cárta éigin anois ag teacht anso, is dóigh liom. Tá cárta amháin sa chluiche so go dtí so aige fear an chúinne ansan do Phort Láirge, Mark Hartley, fear Baile Mhic Gonair. An réiteoir Éamonn Furlong anois fós ag feitheamh anso anois do Ciarán Leen. Beidh cárta éigin anso. Cén dath a mbeidh air? An dh'ardaigh sé a láimh? Má dh'ardaíonn sé a láimh, beidh cárta dearg le bronnadh anso ag an réiteoir. Cárta buí ab ea? Sea, cárta buí ansan fachta aige fear an chliatháin ansan, Ciarán Leen. Caithfidh sé sin a bheith cúramach. Is é ag imirt go maith sa chluiche so, ní raibh aon gá a bheith ag útamáil mar sin. Tá cluiche maith imeartha aige. Anois Rory Jacob. Fear an phasáiste anois ag tógaint an ceann san, ceann san curtha chun cinn arís aige. Caithfidh Port Láirge teacht isteach sa chluiche seo. Ceann eile caillte ansan acu. Gearóid Ó Sé, déanamh go maith anois. Seilbh a dh'fháilt arís. Gearóid anois imeacht ar an ionsaí. An féidir le Gearóid scór a dh'fháilt? Taobh na láimhe clé ag tógaint an ceann seo. Titeann sé sin istigh in aice leis an mbáide. Ach ceann eile curtha amú ansan aige Port Láirge. Beidh sé díomách imeacht isteach ag leath am. Bhí na seansanna acu. Fós, is dócha, 3 neomataí eile le caitheamh sa chluiche seo. Báisteach fós ag titim anseo i Staid Semple. Suas na páirce anois leis an bpoc amach san ó Seán Kelly. Ansan tite ar an dtalamh ansan caithfear é seo a dh'ardú. Tommy Kennedy déanta go maith aige an bhróig a chur leis an gceann san. Anois Port Láirge an féidir libh socrú síos. Déanta go maith ansan aige Gearóid Ó Sé. Ah, iarracht eile caillte ansan acu. Na scileanna bunúsach is dócha. Cím James O'Connor thíos ansan ag béicigh ansan ar bheirt imreoirí atá aige. Scileanna bunúsach is dócha, liathróid sin a dh'ardú ón dtalamh. An Ghaillimh anois compordach go maith. 0-5 le 0-1. 2 neomat go leith anois go dtí leath am anseo againn. Suas leo. Seasta ar an líne 45 ansan. An fear a fuair an cárta buí soicind amháin ó shin, Ciarán Leen. Anois beidh seilbh arís ag an Ghaillimh anseo. Iad ag féachaint chun cinn, bhuel, beirt á thaobh suas thíos ansan aige Port Láirge. Is dócha go gcaithfidh siad athrú éigin a dhéanamh ag leath am. Bhí siad ag imirt isteach sa ghaoth. Cím James O'Connor anois ag rá le duine dos na hionadaithe, Brostaigh, brostaigh, tá tú ag teastáil. An t-aicsean fós ag imirt anseo i Staid Semple agus arís an Ghaillimh sna tosaithe ag féachaint dainséarach, déanta go maith ansan aige. Uimhir 6 ansan, fear amháin atá ag imirt go maith do Phort Láirge, Joseph McDonnell. An-chluiche á imirt aige siúd. Déanta maith ansan aige Port Láirge é sin a chur chun cinn. Caithfear an liathróid san anois a smachtú. Bhfuil Hartley chun é seo a dh'fháilt? An bhfuil? Cóngarach don dtaobhlíne. Rhys O'Connor istigh ansan chomh maith. Agus bhuel, Gearóid Ó Sé cóngarach don liathróid chomh maith. Agus seilbh ag Gearóid Ó Sé, bhfuil? Agus bhuel, bhí mí-ádh ag baint leis sin. Bhí sé go maith an liathróid sin a dh'fháilt ach thíos, cím thíos anseo in aice liom anois anseo, thíos ar an dtaobhlíne, beidh athrú á dhéanamh anois aige Port Láirge i gceann soicind amháin, uimhir 19 ag teacht isteach, Cormac Spain, fear Baile Mhic Gonair anois ag teacht isteach, tá beirt anois ag teacht isteach anseo aige James O'Connor, Cormac Spain is ea fear amháin dóibh agus uimhir 17 ansan Ben Cummins ag teacht isteach chomh maith. Caithfidh siad athrú éigin a dhéanamh is dócha. Níl na scóranna ag teacht ar chlár na scór, gan aon scór in aon chor le teacht. Féachaint síos ar na nótaí, níl scórtha ón tríú neomat sa chluiche seo acu. Sin ag druidim leo 30 neomataí caite sa chluiche. Uimhir 24 ansan Dara Zimmerer, cóngarach don dtaobhlíne ach an ceann san curtha amú ansan aige. An tríú ceann curtha amú ag an Ghaillimh sa chéad leath. Agus an mbeidh an réiteoir anois ag faire anseo, an féidir athrú a dhéanamh? Tá Billy Murphy chun an poc amach a thógaint. Agus suas leo amuigh i lár na páirce babhta amháin eile. Déanta go maith ansan aige. Uimhir 13 ansan Mark Hartley an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. An féidir le Port Láirge scór a dh'fháilt anois roimis leath am? Trasna ar aghaidh siad i dtreo uimhir a sé ansan Joseph McDonnell agus sínte ar an dtalamh ansan agus ní féidir é sin a dhéanamh is dócha. Bhí píosa beag mí-ádh ag baint leis sin. Ach thíos ansan ar an dtaobhlíne uimhir 17 Ben Cummins agus Cormac Spain le teacht isteach anois is Caolan Revill ag teacht amach. Uimhir 19 ansan Cormac Spain ag imeacht isteach sa chúinne agus uimhir 17 ag imeacht isteach in áit Gearóid O'Shea ansan. Sé sin Ben Cummins. Dhá athrú déanta anois ansan aige Port Láirge agus is dócha bhí rud éigin le déanamh ag an mbainistíocht. 0-5 le 0-1 gan aon scór fachta ón tríú nóimeat acu. Theastaigh is dócha scór éigin ó James O'Connor sa chéad leath. Féachaint amach ar an bpáirc sin. Gaillimh atá ag tógaint ceann eile anseo. Uimhir 14 ansan Brian Callanan ach an ceann san curtha amú ansan aige. Níl an-chuid cinn curtha amú aige os na pocanna saora go dtí seo. Is Billy Murphy leis an bpoc amach anois. Seilbh fachta ag an lánchúlaí ansan captaen an fhoireann Fiachra Cooney. Suas leo. An féidir leo scór éigin a dh'fháilt? Ní féidir mar tá fear amháin seasta thiar ansan. An cluiche ar fad agus an-chluiche á imirt aige Jonah Donnellan. Seilbh anois aige Port Láirge cóngarach don dtaobhlíne. Seo chugainn an fear dainséarach. Tá scór fachta acu ón imirt. Sé uimhir 13 ansan. Bhí sé sin ag teastáil uathu. Mark Hartley. Féachaint ar an gclog. 1 neomat is 30 caite anseo againn agus, bhuel, ceann san fachta aige Mark Hartley ón imirt. Arís déanta go maith ansan aige. Tosaithe ansan, b'é Cormac Spain a bhí istigh ansan nó Ben Cummins, fear amháin a tháinig isteach soicind amháin ó shin. Ach seilbh fós ag an Ghaillimh, suas leo, cosantóir sa bhreis thiar ansan aige Port Láirge agus é fachta ag an cosantóir sin, Ollie Fives, cóngarach don dtaobhlíne, Rory Jacobs, suas leo ach níl éinne thiar ansan in aon chor ach an fear amháin. Tá sé seo ag imirt an-jab tráthnóna, caithfidh mé an méid san a rá. Jonah Donnellan, tá sé ag faire cá bhfuil an liathróid feadh na tráthnóna. Chaon áit go dtéann an liathróid, bíonn sé ann. Is scil é sin. Suas leo agus neomat go leith anois le caitheamh anseo againn sa chéad leath. Brian Callanan ag imeacht i dtreo an liathróid ansan ach é buaite thar ais arís aige Port Láirge. An féidir leo scór eile a dh'fháilt anois anso agus bheadh cuma níos fearr ar chlár na scór ansan. Rory Jacob, cruinn díreach amuigh i lár na páirce ach titfidh sé seo gairid ar taobh na láimhe deise. Iarracht eile caillte ansan. Is dócha go raibh sé smut rófhada amach do ansan. Poc amach tógtha ansan aige Seán Kelly. Arís an Ghaillimh amach tapaidh anso. Beidh cuma níos fearr ar an Ghaillimh sa darna leath is dóigh liomsa leis an ghaoth. An stíl a bhfuil acu ach seilbh fós aige Port Láirge anso. Seo fear amháin a tháinig isteach soicind amháin ó shin. Ceann san caillte ansan aige agus ní féidir é sin a dhéanamh is dócha ag an leibhéal seo. Liathróid a chaitheamh suas sa spéir. Is cuma dainséarach anois ar seo. Cosantóirí Phort Láirge agus uimhir a dó ansan. Cathal Maloney imeacht ar an ionsaí. Déanta go maith ansan ag uimhir a 7 ansan, Ollie Fives, fear amháin atá ag imirt go maith go dtí seo. Uimhir a 6 agus uimhir a 7 is dócha do Phort Láirge, sin iad an bheirt atá ag imirt go maith. Rory Jacob tagtha isteach sa chluiche anois, an-ruathar aige Rory Jacob anso. An féidir leis cúl? Á, bhí mí-ádh ag baint leis san. Bhí píosa beag mí-ádh ag baint leis sin. Bhí an-ruathar déanta ansan aige. Trasna ar aghaidh an Ghaillimh anois anseo agus caithfidh cosantóirí Phort Láirge a bheith cúramach anois anseo. 0-5 le 0-2. Ceann san seolta isteach i dtreo an chúinne. Cé a gheobhaidh seilbh? Déanta go maith ansan aige. Uimhir 2 ansan, Alex Furlong. Stop a chur le Cillian Roche. Seilbh a dh'fháilt ach é fachta anois aige Roche. Cuma dainséarach anois ar seo. Brian Callanan laistigh de Roche. Imeacht ar an ionsaí. Fear breá láidir. Scaoilfidh sé féin. Á! Báite isteach sa líontán. Cruinn díreach roimis leath am. Déanta go hiontach ar fad ansan aige Cillian Roche an báide sin a dh'fháilt agus Billy Murphy, bhuel, bhí sé ag triail stop a chur leis. Ní raibh an t-ádh in aon chor leis stop a chur leis agus cruinn díreach roimis leath am. Tá báide fachta ag an Ghaillimh agus bhí Port Láirge díreach ag teacht isteach sa chluiche agus bhí seans iontach aige Rory Jacob an tríú scór a dh'fháilt dóibh ach féach air sin mar casadh. Suas leis an Ghaillimh, obair maith déanta aige sna cúlaithe agus suas leo. Liathróid fachta aige Cillian Roche, chuir sé an ceann síos agus, bhuel, an ceann san báite isteach sa líontán aige agus anois cífimid clár na scór anso. 1-5 le 0-2. Siad an Ghaillimh atá ag imirt go maith anso sa chéad leath. Beidh an ghaoth acu sa darna leath. Fear amháin atá ag imirt go hiontach ar fad dóibh, Brian Callanan, tá sé sin ag fáilt na scóranna ach caithfear an-chreidiúint agus an, is dócha, ana. Caithfidh lucht bainistíochta go raibh maith agat a rá le fear amháin thiar ansan don Ghaillimh, Jonah Donnellan. Tá sé sin ag imirt go hiontach ar fad dóibh sna cúlaithe. Ach beidh ana-darna leath anso againn mar Port Láirge bhí siad ag dúiseacht ansan le cúpla neomat anuas agus, bhuel, cífimid cad a dhéanfaidh an báide sin anois don Ghaillimh imeacht isteach sa darna leath. Fanaigí linn age baile, ní fada uainn an darna leath anseo, An Ghaillimh 1, 5, Port Láirge 0, 2. Seo deacair ar na himreoirí. Seilbh fós aige Port Láirge anseo suas na páirce ar aghaidh siad. An féidir é seo a chur thairis an dtrasnán? Bhfuil cuma na maitheasa air sin? Tá an chéad scór fachta anseo againn agus deis anois aige agus ceann sa seod isteach ansan aige Power ach ana-shábháilt istigh ansan aige Seán Kelly. Anois ag cur aithne ar a chéile thíos ansan ach leanóimid an t-aicsean Cillian Roche. Cillian ag féachaint go maith an bhfuil anseo. Beidh an rapáil amach in airde arís. Déanta go maith aige Cillian Roche. Jonah Donnellan. Seilbh anois aige Port Láirge cóngarach don dtaobhlíne. Seo chugainn an fear dainséarach. Ah scór fachta acu ón imirt. Sé uimhir 13 ansan. Bhí sé sin ag teastáil. Dainséarach anois anseo Brian Callanan laistigh de Roche amach ar an ionsaí. Fear breá láidir. Scaoilfidh sé féin. Ah! Báite isteach sa líontán. Cruinn díreach roimis leath am. Is fáilte thar n-ais anseo go Staid Semple FBD agus, bhuel, an dá fhoireann ag teacht amach as na seomraí feistis anois agus, bhuel, an cúl déanach sin sa chéad leath fachta ag an Ghaillimh, an ceann san ag teacht ó Cillian Roche, tar éis an-obair déanta aige fhéinig agus an liathróid san báite isteach sa chúinne aige. Agus beidh sé seo cinniúnach is dócha an báide sin, 1-5 le 0-2, bhí Port Láirge díreach ag teacht isteach sa chluiche arís anseo sa chéad leath. Ach an báide sin scaoilte isteach acu cruinn díreach roimis leath am is cífimid cad a dhéanfaidh sé sin leis na himreoirí anois. An liathróid caite isteach aige Éamonn Furlong amuigh i lár na páirce agus seilbh fachta anseo Rill sé sin ardaithe ón dtalamh ansan aige Port Láirge uimhir 11 ansan Jack Power ag triail an liathróid sin a dh'fháilt agus déanta go maith aige Jack ceann san a dh'fháilt thar n-ais agus é fachta arís anseo aige Joseph McDonnell ceann san íseal anois isteach anseo i dtreo an lántosaí smachtaithe ansan go maith aige ach déanta go hiontach ag an cosantóir ansan an lánchúlaí ag an Ghaillimh Dara Burke. Déanta go hiontach ansan aige. An liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais is imithe gearr anois leis an nglanadh anseo. Agus Port Láirge féachaint an féidir leo rud éigin a dh'fháil. Shane Power anois ag imeacht ar an ionsaí. Power seasta 40 méadar amach ón mbáide. Ceann san seolta isteach ansan aige. Iarracht eile curtha amú ansan aige Port Láirge. Seachtú ceann curtha amú ansan anois aige Port Láirge anso sa chluiche seo. Beidh siad díomách leis sin nuair a fhéachann tú ar chlár na scór. 0-2 go dtí seo acu. Scór amháin ag teacht ó Jack Power agus scór eile fachta ag Mark Hartley atá ar cárta buí gan dabht. Caithfimid smaoineamh air sin chomh maith sa chluiche seo. Gaillimh ag brú an-chruaidh ansin. Cheapas féin go raibh tarrac beag déanta ansin aige Dara Zimmerer ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. É fachta ag an lánchúlaí ansin, captaen an fhoireann, Fiachra Cooney. Seo chugainn anois Ollie Fives. Ollie, an ceann san seolta isteach ansin aige. Cóngarach don líne 45. Tá rás ar siúl anseo againn. Chun an tseilbh a dh'fháilt thar n-ais, Dara Burke, ag triail, an ceann deireanach buaite aige agus buaite arís aige Burke. Seo ag imirt go maith thiar ansan don Ghaillimh, an lánchúlaí, Ciarán Leen anois. Ciarán Leen anois ag buachtaint don rása, Leen ag imeacht ar an ionsaí, tá cárta buí aige Leen ach is cuma leis mar tá an ceann san seolta thairis an dtrasnán aige, bhuel, beidh an brat bán ag imeacht in airde agus an-iarracht ansan aige fear cliathán an Ghaillimh ansan, Ciarán Leen, tar éis neomat amháin sa darna leath, tá an scór fachta acu. Arís, déanta go hiontach aige an scór sin a dh'fháilt. Is an poc amach anois le teacht anseo ó Billy Murphy. Tá sé fada leis an gceann seo amach i dtreo lár na páirce suas leo. Bhfuil seilbh fachta ansan aige Tommy Kennedy? Níl. Gaillimh ag déanamh go maith anois as well. Cúpla coiscéim á thógaint ansan ach ní dúradar faic in aon chor, ní dúirt an réiteoir aon rud. Seilbh arís aige Port Láirge anois anseo. Déanta go maith aige Eoin Burke. Eoin, raibh sé isteach sa chúinne. Isteach i dtreo uimhir 17 ansan. Ben Cummings a tháinig isteach ansan ag deireadh an chéad leath. Ben ag imeacht isteach, bhí tarrac ansan cóngarach do. Agus arís trasna ar aghaidh seo, tá siad ag lorg báide nó rud éigin anseo. Ach cuirfidh an réiteoir stop leo mar bhí riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir. Agus trasna ar aghaidh siad. Mark Hartley a bhí ag tógaint na pocanna saora ach ní bheidh sé ag tógaint an ceann seo. Sea, sé Ben Cummings thall ansan fear Lios Mhór ag tógaint é seo. 1-6 le 0-2 anois anseo againn ar chlár na scór. Is é seo ag teastáil go géar ó Phort Láirge. Siad ag imirt isteach sa ghaoth sa darna leath. An ghaoth ag an Ghaillimh. Agus seilbh anois anseo aige Ben Cummings ón poc saor seo a bhronn Éamonn Furlong air. An féidir leis scór a dh'fháil? Caithfidh sé scór a dh'fháilt is dócha, 1-6 le 0-2. Is é ag socrú síos anois, an ghaoth ag séideadh. Ceann san ag féachaint go maith an bhfuil? Tá. Déanta go hiontach ansan aige. É sin a stiúradh thairis an dtrasnán agus scór fachta acu. An chéad cheann sa chluiche seo ós na pocanna saora aige Port Láirge. Déanta go maith ansan aige Ben Cummings an scór sin a dh'fháilt. An t-aicsean a leanúint is poc amach mór groí tógtha ansan aige Seán Kelly. Ach cóngarach don dtaobh líne. An-chuid liathróidí cóngarach don dtaobh líne tráthnóna. Bhíomar á rá ag leath am. Beidh iarracht anois aige Port Láirge na línte a ghlanadh anseo. Cén rogha a bheidh acu? Raghaidh sé amach ansan i dtreo uimhir a sé, Joseph McDonnell. Raghaidh Joseph trasna anois cóngarach don mbáide. Caithfidh siad a bheith cúramach anois anseo. Billy Murphy. Bhuel, ag útamáil thiar ansan, ní féidir a bheith ag útamáil leis an liathróid cóngarach don bháide mar sin. Bhí soncín sa drom ansan ar Eoin Burke ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. An-láidreacht á thaispeáint ag an Ghaillimh anseo. Imeacht i dtreo na liathróide. Déanta go maith ansan aige Rhys O'Connor. Sea, Rhys O'Connor ag brú an-chruaidh chun seilbh a fháilt thar n-ais. Agus, bhuel, Eoin Mulleady cóngarach dó chomh maith. Ach seilbh fós aige Port Láirge anseo. Déanta go maith acu an ceann san a chur chun cinn. Ah, ceann eile caillte ansan acu. Cormac Spain, fear Bhaile Mhic Gonair, istigh sa chúinne. Ansan caillte ansan aige Jamie Ryan anois cóngarach dó arís don dtaobhlíne. An-bhlocáil déanta ar an liathróid san ar an iarracht san é fachta aige Rhys O'Connor. Rhys amuigh i lár na páirce. Cad a dhéanfaidh an Ghaillimh anseo? Iad ag socrú síos anois ar an ngluaiseacht anseo. Dara Zimmerer, ar aghaidh Dara i dtreo an bháide. Bhí súicín fachta aige Dara ansan agus é fós sínte ar an dtalamh ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor mar ní raibh sé ródhéanach san is dócha. Dara Zimmerer sínte ar an dtalamh, tá súil agam go bhfuil sé ceart go leor. An réiteoir ag scaoileadh leo. Is Joseph McDonnell ar imeacht ar an ionsaí, an ceann san caite uaidh ansan aige. Jack Power anois arís siar go Joe McDonnell. Fear san compordach ar an liathróid. Dara Zimmerer fós sínte ar an dtalamh anseo. Ach bhuel, ceann san ar an dtalamh a dúirt an réiteoir. Dara Zimmerer fós sínte. É cruinn díreach anois ag seasamh suas. Is é bacach a dhóint. Tá sé ceart go leor. Seán Kelly anois ag teacht amach ón mbáide anseo. An scaoilfidh sé féig? Tá sé i bhfad amach ón mbáide ach, bhuel, beidh an poc amach fada aige. Seo chugainn anois fear na Gaillimhe, an báideoir, ceann san íseal isteach i dtreo an áit dains, paiste dainséarach anois do chúlaithe arís é sin sciobtha ón dtalamh anseo, Bill Thorne, báide eile ag teacht anseo ón Ghaillimh agus ceann seolta isteach ansan ó Seán Kelly agus cé a bhí ann ón fear dainséarach? Brian Callanan chun an báide sin a dh'fháilt agus anois 2, 6 le 0, 3, an Ghaillimh compordach go maith anois anseo i Staid Semple tar éis an báide sin fachta tar éis nach mór 5 nóimeataí, 6 nóimeataí caite sa darna leath, an báide sin fachta ag an fear dainséarach. Bhfuil scór eile le teacht anseo? Tá an Ghaillimh ag imirt anois. Thairis an dtrasnán arís ag Cillian Roche ab é? Sea. Tá an Ghaillimh ag imirt anois agus ceann eile fachta ansan acu. 1, 1 in achar neomat amháin. Cruinn díreach ón bpoc amach. 2, 7 le 0, 3 anois anseo i Staid Semple. Agus Port Láirge anois titithe i bhfad chun deiridh anseo ar chlár na scór. Caithfear dúiseacht anois. Caithfear dúiseacht anois nó beidh deireadh leo. Caithfear báide a dh'fháilt anseo. Shane Power, imeacht isteach. Beidh cárta le teacht anseo is dóigh liomsa. Cad déarfaidh an réiteoir? An féidir leis an réiteoir imeacht isteach anseo agus cárta a bhronnadh mar cheapas féin go raibh an rith ansan aige Shane Power ansan ar an gcosantóir. Is b'fhéidir go mbeadh seans ar bháide aige. Ní cad déarfaidh an réiteoir anois anseo leis an gcosantóir. Cé á hiarraidh ansan uimhir a sé. Mór an cailliúint é seo Jonah Donnellan. Ná gcuirfear den ghort é ach cárta buí fachta aige. An t-ádh leis anso an socha. An t-ádh leis. Ceann san tógtha gearr ag Port Láirge anseo, scaoilfidh sé fé bháide anseo. Seo chugainn anois Ed Hartley, Hartley anois ag sciobadh an liathróid agus an ceann sin curtha thairis an dtrasnán ansan aige Cormac Spain ab é? Sea. Uimhir 19 ansan do Phort Láirge. Féachaint ar an gclog anois anseo, 7 neomat isteach sa darna leath. Ceathrú scór fachta aige Port Láirge, caithfidh siad dúiseacht agus na báidí anois ag teastáil is dócha. 2 7 le 0 4. Ansan buailte amach fada ansan aige Seán Kelly, fear Naomh Thomáis ansan sa Ghaillimh. Seilbh arís fachta ag uimhir a sé ansan do Phort Láirge ach é caillte ansan acu ag rith ar ais anois leo anso an Ghaillimh arís. An féidir leo spás éigin a dh'fháil chun scór a dh'fháil? Seo chugainn anois ar Brian Callanan. Tá sé ag lorg scór eile. Trasna a raghaidh sé ach an réiteoir ag rá go raibh stracadh déanta ansan air agus siar a raghaidh sé chun poc saor a thógaint. Tógfaidh sé fhéinig é. Ach beidh iarracht eile anois ar na bullaí anso againn. 2 7 le 0 4. An Ghaillimh ag féachaint go maith anso sa darna leath. Brian Callanan ag socrú síos anois anseo, go bhfuil cárta buí eile bronnta ag an réiteoir ansan. An bhfuil cárta dubh é, n'fheadar. Cárta buí a bhronn sé. Tá sé fós ag fanacht amuigh ar an bpáirc ansan. An lánchúlaí a bhí ann, sea, Fiachra Cooney. Cárta buí fachta ansan aige. Agus Brian Callanan chun socrú síos anois anseo ar an bpoc saor. Cóngarach a dhóthain don mbáide, ní bheidh aon strain ná stró anois anseo air. É seo a chur thairis an dtrasnán agus 2 8 chun 0 4 a chur ar chlár na scór. Ní bheidh aon strain ar fear leis an chumas atá aige. É sin a chur thairis an dtrasnán agus sin ag druidim le 9 nóimeataí caite sa darna leath. Scór eile fachta ansan aige fear na Gaillimhe, uimhir 14, ós na pocanna saora. Ansan arís fachta i lár na páirce ag Port Láirge anois. Caithfidh siad an ceann a chur síos anois anso agus báide éigin a dh'fháil. Seo chugainn Hartley. Mark Hartley ab é. Agus arís istigh sa chúinne agus féidir an titfidh sé sin gearr istigh. Ó! Cúl fachta ansan aige Port Láirge! Ó, Mhaighdean Dé! Sé uimhir 13 ab é Mark Hartley a bhí istigh ansan chun báide a dh'fháilt. Bhí an t-ádh leis an ceann san a dh'fháilt ach is cuma san. Mar bhí sé sin ag teastáil uathu. Agus uaireanta nuair a bhíonn sé ag teastáil uait i gcluichí, titeann rudaí amach sin amuigh ar an bpáirc agus, bhuel, bhí Seán Kelly, beidh sé díomách leis sin ach is cuma san. Tar éis nach mór 40 nóimeat ar an gclog againn, tá báide eile fachta againn. Seilbh fachta ag an Ghaillimh anois anseo agus uimhir 10 imeacht isteach ansan. Beidh sé Ciarán Leen, Ciarán Leen imeacht isteach. Beidh an báide eile imeacht isteach agus déanta go maith ansan ag an mbáideoir, Billy Murphy. Ach tá mé fós ag cuimhneamh ar an mbáide sin a chuaigh isteach ansan do Phort Láirge. Isteach ansan ó iarracht Mark Hartley. Bhí sé ag titim gearradh. Ach bhuel, is cuma san. Isteach sa chúl leis agus bhuel, féach ar chlár an scóir anois. Tá athrú eile againn. 1, 8. Ní hea, 2, 8 le 1, 4. As an Ghaillimh anois imeacht síos anseo ag féachaint ar an mbinse. Harry Holmes ag teacht isteach. Gheobhaimid amach i gceann soicind amháin anois cé á thógaint amach acu. Siad ag imirt go maith, bheadh sé ait is dócha fear éigin a thógaint amach. Tá siad ag imirt go maith. B'fhéidir go mbeadh gortú ag cur isteach ar imreoir éigint. Ach seilbh aige Brian Callanan agus é seasta ar an líne 65. 2 8 anois le 1 4 Tá crot difriúil ar chlár an scóir anois do Phort Láirge anseo. B'fhéidir go dtabharfadh sé sin spreagadh anois dóibh dúiseacht éigint a dhéanamh. Brian Callanan, ceann san seolta isteach aige, beidh sé fada a dhóthain, bhfuil sé cruinn a dhóthain? Níl, ceann eile curtha amú ansan acu agus isteach le uimhir a 24 ansan don Ghaillimh. Sin Dara Zimmerer á thógaint amach acu agus uimhir 3, or 23, gabh mo leithscéal, imeacht isteach sin Harry Holmes. Cluiche maith déanta aige, imeartha ansan aige, uimhir a 24 ansan Dara Zimmerer, thosnaigh sé siúd an cluiche. Thosnaigh sé istigh ansan in áit Stephen Keane. B'fhéidir go bhfuil gortú ag cur isteach ar Stephen, n'fheadar. Ach amuigh i lár na páirce tá an t-aicsean fós á leanúint anseo. Eoin Burke ag stiúradh na himeartha anois anseo sa darna leath. Port Láirge anois dúisithe píosa beag anseo. Is maith é a fheiscint, 2 8 le 1 4 an féidir leo scór a dh'fháilt? Cuirfear crot níos fearr ar chlár an scóir anseo ach é sin curtha ar strae ansan acu arís. Ceann eile curtha amú ansan aige Phort Láirge. Tá ag rith amach an spáis anois anseo chun gach aon iarracht atá curtha amú acu a scríobh síos. Tá mé ag comhaireamh anois anseo. Sin é an naoú ceann anois curtha amú ag Phort Láirge sa chluiche seo. Is mór an méid é sin. T-aicsean á leanúint anseo againn amuigh i Staid Semple. An líne sin ag oibriú an-chruaidh don Ghaillimh tráthnóna istigh ansan. Brian Callanan, Cillian Roche is Ciarán Leen, an triúr acu san ag déanamh go hiontach ar fad ar fad. ar na brisí don Ghaillimh anseo sa darna leath agus arís, bhuel, bhí, bhí sé le feiscint sa chéad leath go raibh siad san ag imirt go maith. Agus arís, Port Láirge anois le luas, siad ag imirt píosa beag níos fearr anois anseo, tite ar an dtalamh ansin, bhí sé ag lorg rud éigin ansin. Ach seilbh anois ag uimhir 14 ansin, Shane Power, Shane Power anois ag gearradh tríd anseo agus uimhir 8 ab é, fear lár na páirce, tá cuma na maitheasa ar an liathróid seo agus arís ceann eile imithe ar strae ansin, an iarracht sin imeacht isteach ó Tommy Kennedy. Bhí mí-ádh ag baint leis sin, bhí sé cóngarach. Seán Kelly anois imeacht leis an bpoc amach fada anseo. Tá sé fada, ceann mór millteach buailte síos na páirce anseo aige. Arís an líne sin ag oibriú an-chruaidh anseo don Ghaillimh. Déanta go maith é sin a phiocadh ón aer ansan. Sé uimhir 13 a dhein go maith ansan Jamie Ryan. Seolta isteach i dtreo an mbáire ansan Billy Murphy. Ní bheidh aon strain ar Billy anois é seo a ghlanadh. Amach i dtreo lár na páirce arís é. Arís seilbh fachta aige Rory Jacob ansan. Rory, bhí sé ag rith sa rás sa chéad leath. É tagtha isteach sa chluiche arís anseo sa darna leath. Seilbh fós aige Port Láirge is iad ag imirt píosa beag níos fearr. Mark Hartley anois ag déanamh go maith ansan. Fear Bhaile Mhic Gonair imeacht isteach agus ó taobh na láimhe deise agus ceann eile curtha amú ansan aige arís. Port Láirge an-scaoilte nuair a théann siad chun cinn. Bíonn na deiseanna acu ach ní féidir leo na scóranna a dh'fháilt. So féachaint ar chlár an scóir 2, 8, 1, 4 is dócha go bhfuil crot. Caithfeá a rá go bhfuil píosa beag. Mí-ádh ag baint leis an Ghaillimh nach bhfuil cúpla scór eile fachta acu. Arís, caithfidh Port Láirge anois a bheith cúramach anseo. Ceann san seolta fada síos ansan aige Kelly agus sin imeacht thairis an líne deiridh go bhfuil an-scil á úsáid ansan. An fear a tháinig isteach ansan soicind amháin ó shin, Harry Holmes. Bhí sé go maith an ceann sin a choimeád istigh ach fós seilbh aige Port Láirge cóngarach don líne deiridh. Caithfidh siad a bheith cúramach. Trasna a raghaidh siad amach i dtreo Billy Murphy agus uimhir a sé ansan, b'é sin Joseph McDonnell. Billy Murphy anois ag stiúradh an ceann sin amach i dtreo an taobh líne anseo go dtí Eoin Burke. Cad a dhéanfaidh Eoin? Déanta go maith aige fear lár na páirce na Gaillimhe anseo, Eoin Mulleady, Eoin Mulleady, 45 méadar amach ón mbáide agus cruinn díreach idir an dhá pholla agus tá ceann eile fachta acu. 2 9 anois le 1 4. Táimid ag féachaint ar an gclog, nach mór leathshlí tríd an darna leath anseo. Arís amach tríd na línte anseo Port Láirge, caithfidh siad a bheith cúramach. Joseph McDonnell amuigh i lár na páirce, cén rogha a bheidh anseo aige? Tá sé fós ar a anseo. Tá an spás ag osclú suas do McDonnell ag déanamh go maith. É fachta ansan, bhí súncín sa dream ansan. Ah, bhí ceart ag an réiteoir. Bhí súnc sa dream ansan ar Shane Power nuair a bhí sé amach i dtreo na liathróide. Rith maith, ruathar aonair déanta ansan aige Joseph McDonnell. Tá sé sin ag obair go maith tráthnóna do Phort Láirge. Is beidh iarracht eile anois anseo. Tháinig sé seo isteach, Ben Cummings, tamaillín beag ó shin, an scaoilfidh sé féig. Nó an raibh sé tapaidh anso nó cén cinneadh a bheidh le déanamh aige? Anois Ben Cummings ag féachaint chun cinn. An ghaoth titithe píosa beag anso i Staid Semple sa darna leath. Ceann íseal curtha isteach ansan aige. Agus bhuel, thairis an dtrasnán, beidh sé sásta leis sin. Dhá cheann fachta anois aige Cummings ó tháinig sé isteach. Ansan tógtha gearr ansan aige. Báideoir na Gaillimhe ansan Seán Kelly. Is arís an Ghaillimh ag imeacht chun cinn anso cúpla coiscéim tógtha ansan ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor aige fear an chúinne ansan Cathal. Cathal Maloney ansan ach é caillte ansan aige. Port Láirge amuigh i lár na páirce. Tá Port Láirge anois ag fáilt seilbh anso. Tá paiste maith anso sa chluiche. Caithfidh siad cúpla scór a dh'fháilt. Níl éinne fágtha istigh acu. Seo chugainn Shane Power anois. Shane Power ó taobh na láimhe deise. Bhfuil sé sin amach thairis an dtrasnán? Beidh cuma na maitheasa air sin, an mbeidh? Cheapas féin go raibh scór ansan. N'fheadar. An maor, bhuel, is dócha an maor cúil. Tá sé in áit níos fearr ná sin thuas anso. Cheapas féin ní dúirt an lucht taobh líne faic in aon chor mar gheall air sin so. Uimhir a 23 ag teacht isteach, Jamie Shanahan. Agus Eoin Burke á thógaint amach anseo aige. James O'Connor, uimhir a 23, Jamie Shanahan ag teacht isteach. Agus bhuel, lucht bainistíochta na Gaillimhe thíos ansan, Kenneth Burke. Focal amháin atá in úsáid aige ná fuinneamh. Tá sé ag lorg píosa beag eile fuinnimh anois óna chuid imreoirí amuigh ar an bpáirc. Déanta go maith ansan aige Joseph McDonald smacht a chur ar an liathróid san. Chuir sé isteach i dtreo lár na páirce arís anso, Port Láirge, Rory Jacob, fear amháin atá breá ábalta rith leis an liathróid nuair a fhaigheann sé seilbh. Déanta go maith ansan aige an liathróid sin a chur i bhfearas. Port Láirge anois ag féachaint dainséarach anso. Jack Power amuigh i lár na páirce arís bhí Rory Jacob. Cad a dhéanfaidh Rory? Raghaidh sé trasna na páirce anso i dtreo Mark Hartley. Mark Hartley amach in airde ach na cosantóirí ag déanamh go maith ansan don Ghaillimh agus amach i dtreo lár na páirce a raghaidh siad. Ciarán Leen anois, tá cárta buí aige seo ach is cuma san, tá sé ag imirt go hiontach ar fad ar fad agus arís déanta go maith ansan aige. É Tommy Kennedy amuigh ansan ag oibriú ana-chruaidh do Phort Láirge. Seilbh arís fachta aige fear an chúinne ansan do Phort Láirge bhfuil. Liobarnach go maith anois le cúpla neomat anuas. Caithfidh na himreoirí socrú síos píosa beag eile. Suas na páirce leo. Uimhir 5 ansan. Conor Power ag déanamh go maith ach bhfuil seilbh fachta ag an Ghaillimh arís ar an dtalamh fós anso. Cé a dh'ardóidh an gceann seo? Déanta go maith ansan acu. Port Láirge ag imeacht ar an ionsaí. An féidir leo rud éigin a dh'fháilt anso? Tá rudaí ag osclú suas dóibh más féidir leo seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Fear amháin a tháinig isteach ansan soicind amháin ó shin. Bhfuil poc saor géillte ansan? Tá. Déanta go maith ansan aige Jamie Shanahan an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais agus smacht a chur air. Agus beidh deis eile anois anso aige Phort Láirge scór a dh'fháilt. Agus an ceann deireanach curtha thairis an dtrasnán ansan aige Ben Cummings. Scaoilfidh sé fén gceann so chomh maith agus beimid ag féachaint ar chlár na scór is dócha 2-9 le 1-6 anois sé sin ceann so. Agus sin ag druidim is dócha 13 neomataí le caitheamh sa chluiche so. Agus pé rud eile a chuirfidh an réiteoir leis. Réiteoir ag piocadh anois anso ar phíosa beag as na rudaí beaga a chuireann isteach ar na himreoirí. Ach is cuma san. An feadóg aige, Ben Cummings anois ag féachaint ar na bollaí. An raghaidh sé ag gearradh? Triúr thiar ar an líne ansan aige. An Ghaillimh, b'fhéidir go rachadh sé ag gearradh. Ní raghaidh, thairis an dtrasnán a raghaidh sé. Tá 1-6 ar chlár na scór aige Phort Láirge. Tá siad arís ar ais sa chluiche seo. Déanta go maith ansan aige Cummings an scór sin a fháilt. An tarna ceann as a chéile anois ós na pocanna saora. Ach cabhraíonn gach aon rud. Cosantóirí Phort Láirge anois ag socrú síos anso sa darna leath. Déanta go maith ansan acu. Seilbh arís ag an Ghaillimh. Cóngarach don dtaobhlíne é. Fachta aige Jamie Ryan. Cad a dhéanfaidh Jamie? Tá luas sa bhfear seo. Féachann chun cinn, uimhir 10 ansan é seo a stiúrann na himeartha sa darna leath, Ciarán Leen agus scór tuillte aige. Tá scór eile fachta ansan aige. Druidim anois is dócha le nach mór 10 nóimeataí le dul sa chluiche seo. Agus scór eile fachta ansan aige. Ciarán Leen. Ach tosaithe ansan na Gaillimhigh ag oibriú ana-chruaidh ar fad. Ollie Fives. Anois an ceann san curtha chun cinn aige, go mbeidh sé seo cóngarach don dtaobhlíne ach thairis an dtaobhlíne ansan ní thug sé aon seans in aon chor ansan do Cormac Spain an liathróid sin a dh'fháilt. Agus Cathal Maloney anois, captaen an fhoireann, ag féachaint chun cinn leis an liathróid sa dá deich le haon a sé. An ghaoth taobh thiar de, an raghaidh sé fada nó an raghaidh sé gearr? Cén rogha a bheidh aige? Raghaidh sé trasna na páirce, titfidh sé seo istigh i lár na páirce ach, bhuel, rith an ráis ansan le Joseph McDonald babhta amháin eile ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor anso i mbeal ar liathróid san. Bhfuil sé seo amach thairis an dtrasnán ón t-ionadaí a tháinig isteach soicind amháin ó shin? Tá sé sin curtha thairis an dtrasnán aige Harry Holmes agus é tuillte aige mar chuir sé an-obair isteach chun an tseilbh a dh'fháilt thar n-ais. Ach tá scór eile fachta ag an Ghaillimh agus anois an buille is dócha ar an mbóthar imeacht abhaile chun na scóranna sin a dh'fháilt. Arís istigh i mbéal an bháide anseo. Billy Murphy ag teacht amach. Caithfear a bheith cúramach. Bhí an lámh in airde ag an réiteoir agus arís cosantóirí Phort Láirge díomách arís ansan. Níl mé air sin mar níl aon dainséar is dócha poc amach leat fhéinig, téir fada. Tá na scóranna á lorg agat, 2-11 le 1-6. Beidh 2-12 anois is dócha ag an Ghaillimh ón iarracht seo. Brian Callanan. Tá sé an-chruinn os na pocanna saora. An-chruinn ar fad ar fad. Kenneth Burke thíos ansan, cuma sásta air. Cuirfidh sé seo ceann eile ar chlár na scór don Ghaillimh anseo má bhíonn sé cruinn. Agus bhí, bhuel, ansan curtha thairis an dtrasnán aige. 10 neomataí le dul sa chluiche seo. Dúbailt scóranna. Ansan buailte amach arís anseo aige Billy Murphy, cóngarach don dtaobhlíne. Port Láirge amach gearradh leis an bpoc amach. Caithfidh siad bheith cúramach. Conor Power ag féachaint chun cinn. Cén rogha atá aige Conor? Níl aon rogha aige ach rith leis. An ceann san amach do Joe Tommy Kennedy. Cad a dhéanfaidh Tommy? É caillte ansan aige. An Ghaillimh ag buachtaint na liathróidí beaga anois. Gach aon liathróid ag titim timpeall na páirce faigheann siad seilbh. Cén slí a bhfaigheann siad seilbh? Is cuma san. Déanta go maith ansan aige Conor Power ach, bhuel, bhí an maor líne ar fad air. Súil amach ansan ag an maor líne. Agus, bhuel, Conor Power, chuaigh sé sin thairis an líne agus, bhuel, beidh iarracht eile anois aige Cathal Maloney. Liathróid seo a ghlanadh. Tá an fear istigh ansin, Harry Holmes. Fuair sé scór an-dheas tamaillín beag ó shin. An féidir leo an liathróid a thabhairt do Cathal Maloney anois ag féachaint chun cinn. Seolfaidh sé ceann isteach sa chúinne anseo. Cé a gheobhaidh seilbh? Déanta go maith ansan acu. Uimhir 14 ansan, Brian Callanan arís. An fear dainséarach don Ghaillimh, is dóigh liom. Ag imirt go hiontach ar fad ar fad. Ceann san imithe thairis an líne deiridh. Beidh poc amach le tógaint anois ag Billy Murphy. Féachaint ar an gclog. 9 nóimeataí go leith, 8 nóimeataí go leith is dócha. Pé rud a déarfaidh an réiteoir, téigh sé sin. Seo chugainn anois Stephen Keane. Bhuel, bhí sé seo scaoilte síos chun an cluiche seo a thosnú. Níl sé, níor thosaigh sé in aon chor agus, bhuel, Eoin Mulleady á thógaint amach acu. Agus uimhir 15 ag teacht isteach ansan Stephen Keane. Is athrú á dhéanamh aige Port Láirge chomh maith. Pearse Quane le teacht isteach. Agus, bhuel, Alex Furlong á thógaint amach acu. Seilbh fós aige Billy Murphy. Pearse Quane tagtha isteach ansan. Ansan seolta amach fada. Aige Murphy, amach i dtreo lár na páirce, níl aon seilbh fachta ansan aige Tommy Kennedy. Bhfuil sé seo seolta thairis an dtrasnán? Tá! Cuma na maitheasa air sin! Bhí fhios aige Jamie Ryan an babhta san go raibh sé sin curtha thairis an dtrasnán aige. Scór eile fachta ag an Ghaillimh anois. Ag féachaint go maith anois an cluiche seo a bhuachtaint is beidh siad ag dul chun cinn. Is dócha, deirim is dócha mar n'fheadar arís, Tá siad ag dul chun cinn go dtí na babhtaí ceathrú ceannais na hÉireann. Níl seilbh anseo fós ag Port Láirge cóngarach don dtaobhlíne. Féach air sin, Harry Holmes ag oibriú an-chruaidh, fear a tháinig isteach don Ghaillimh. Tá sé seo a rá le lucht bainistíochta na Gaillimhe, bhuel, tá sibh ag piocadh mise an chéad bhabhta eile, táimse ag imirt go maith anseo sa darna leath, a dúirt sé. An ceann san seolta isteach ansan, bhfuil ceann eile curtha ar strae? Tá. Ach, bhuel, an mbinse atá ag an Ghaillimh, caithfear a rá, Tá siad ag imirt go maith. Gach aon duine acu a tháinig isteach ag déanamh rud éigint. Thosnaigh Rhys O'Connor is uimhir 18 ar a dhroim aige is é siúd ag imirt go maith. Bhí Dara Zimmerer ag caitheamh geansaí uimhir 24, thosnaigh sé siúd, bhí cluiche maith aige. Agus Harry Holmes anois ag teacht isteach is tá sé siúd ag imirt go maith. Tá siad ana-shásta leis sin. Bhfuil sé sin smachtaithe aige Murphy istigh ansan. Caithfear é a bheith cúramach anois anseo. Sábháilte istigh aige Billy Murphy istigh ar an líne agus, bhuel, beidh buille 65 againn. Déanta go maith ansan aige Billy Murphy an liathróid san a stopadh. Bhí dainséar ag baint leis sin. Liathróid mhór ag titim istigh sa mbéal an bháide, bíonn dainséar ag baint leis. Ach beidh iarracht anois ag an Ghaillimh anseo. Jonah Donnellan ag teacht suas chun é seo a thógaint, an bhfuil? 2 13 le 1 6. Agus Donnellan socrú síos anois an buille 65 a thógaint. Is nuair a bhíonn tú ag féachaint is dócha síos tríd na scóranna go bhfuil fachta aige Port Láirge go dtí seo i mbliana i gCraobh na Mumhan agus i gach aon chluiche eile. Bhí an-chuid dos na scóranna curtha suas acu. 0 13, 2 14, 0 12, bhuel 4 12 i gcoinne Luimneach, scór mór millteach an lá san. Ach 1 6 inniu, beidh siad ana-dhíomách ar fad ar fad leis sin ach an brat bán ardaithe arís anseo ag an Ghaillimh. Ceann san ón buille 65 ansan ó Jonah Donnellan agus agus é tuillte aige. Cluiche maith imeartha aige. Ceann san buailte amach aige Billy Murphy amach i dtreo Conor Power. Déanta go maith aige Power. Arís isteach sa lár leo. Fiachra Cooney, captaen an fhoireann, amach suas na páirce anseo. Fear eile a bhíonn ag imirt le Baile Mhic Ionaid. Ansin glanta amach ansan aige Port Láirge. Caithfidh siad is dócha anois. Níl aon toradh anois is dócha ach na báidí a dh'fháilt. 2, 14 le 1, 6. Caithfear ceann, cúpla ceann a scaoileadh isteach i dtreo imeall na cearnóige. Nó scaoileadh fé ón áit so amuigh ar an bpáirc. Fiachra Cooney anois. Seo chugainn an lánchúlaí. An féidir leo seilbh a dh'fháilt? Harry Holmes thíos ansan ag glanadh an liathróid. Buataisí ansan breá oráiste ar Harry Holmes tráthnóna. Déanta go maith ansan aige Port Láirge an tseilbh sin a dh'fháilt. Sin uimhir 11 ansan. Jack Power. Is é sínte ansan ar an dtalamh. Bhuel, bhí sé sin is dócha liobarnach go maith ansan. Bhí an ceart ag an réiteoir an feadóg sin a shéideadh. Tá fear eile anois le teacht isteach ón mbinse ansan ag an Ghaillimh, uimhir 20. Ronan Callaghan ag teacht isteach. Tá an leabhar á thaispeáint anseo do Harry Holmes a bhfuil dath éigin ar an cárta seo. Cárta buí bronnta ar an t-ionadaí a tháinig isteach, níl aon gá leis sin. Ceart ag an réiteoir. Agus uimhir a 20 anois ag teacht isteach. Ronan Callaghan tabhairt isteach ansan Jamie Ryan á thógaint amach ag an Ghaillimh. Cluiche maith imeartha aige. Bhí dainséar ag baint leis gach aon bhabhta go raibh liathróid aige. Seo chugainn anois Ben Cummings, cruinn díreach ón spota céanna a chuir Maurice Fitz an liathróid sin thairis an dtrasnán i gcoinne Bhaile Átha Cliath tamaillín beag ó shin. Cúpla bliain ó shin is dócha. Bhuel, istigh sa chearnóg a dúirt an réiteoir. Agus bhuel, ní bheidh faic le déanamh anois aige Seán Kelly ach é seo a chur fada síos na páirce. Cúpla soicind á mheilt anois aige. Is é siúl isteach is amach as an mbáide. Gach aon tric aige. 2 14 le 1 6. Beidh an Ghaillimh ag dul chun cinn sa chraobh. Is cosúil go mbeidh. Seán Kelly imeacht fada leis seo. Suas leo arís. Agus bhuel, imeacht leis an láimh an babhta san. Harry Holmes anois ag rith cóngarach don dtaobhlíne. Bhfuil seilbh fachta ansan aige. Uimhir a sé ansan Joseph McDonald. D'imir sé siúd go maith do Phort Láirge ach arís Brian Callanan. Ní féidir stop a chur le Brian. Seo chugainn iarracht imeacht isteach ansan ón t-ionadaí a tháinig isteach soicind amháin ó shin, Ronan Callaghan, agus thairis an dtrasnán. Déanta go hiontach aige an scór sin a dh'fháilt. Buailte amach ansan aige Murphy arís, bhfuil sé sin scaoilte amuigh i lár na páirce, déanta go maith aige Ronan arís, smacht a chur ar an liathróid san. Ach bhuel tarraicthe siar a dúirt an réiteoir agus beidh iarracht eile anois agus na t-ionadaithe ar fad á chaitheamh isteach anois ag an Ghaillimh anseo. Louis Keary imeacht isteach. Agus uimhir 4 Robert Burke á thógaint amach ag an Ghaillimh. Féachaint síos ar liosta anseo do Phort Láirge, bhuel, is féidir leo ionadaí eile a dhéanamh. Agus iarracht eile anois aige Brian Callanan. 60 méadar, is dócha 50 méadar is dócha amach ón mbáide fén babhta go dtógfaidh sé an ceann sa 2, 15 le 1, 6. An gheobhaidh sé an ceann sa? An ghaoth taobh thiar de. Cuma na maitheasa air sin. Thairis an dtrasnán, babhta amháin eile agus 2, 16 curtha in airde anois ag an Ghaillimh. Is mór an méid é curtha suas ar chlár na scór acu. Port Láirge díomách go maith le 1, 6. Is bhí an t-ádh leo an báide sin a dh'fháil chomh maith. Seilbh amuigh i lár na páirce anois, déanta go maith ansan aige Stephen Keane. Is beidh Kenneth Burke ana-shásta ar fad thíos ansan, bainisteoir an Ghaillimh. Beidh sé ana-shásta ar fad leis an taispeántas is gach aon duine a tháinig isteach ar an bpáirc. Bhí toradh éigin ag baint lena chuid imeartha. D'imir gach aon duine acu. Chuireadar leis an imirt. Beidh sé ana-shásta leis sin. Suan cinnte sa drom ansan aige Tommy Kennedy ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Port Láirge anois imeacht ag lorg bád éigin anseo. Ceann san seolta isteach ansan aige uimhir a 23 ansan. Jamie. Jamie Shanahan ach é glanta ansan aige Seán Kelly. Déanta go maith aige smacht a chur ar liathróid san ach déanta go hiontach ansan aige fear an chúinne ansan Cormac Spain. An liathróid a dh'fháilt thar n-ais anseo. Caithfear bád a dh'fháilt anois anseo suas na páirce leo. Seo chugainn an fear atá ag imirt go maith. Ó tháinig sé isteach ansan agus bhuel an féidir leis teacht isteach ansan bhí cuma Messi air sin. Bhuel bhí cuma ar an báide sin a fuair Messi na blianta fada ó shin ar an gluaiseacht sin ach ní raibh a críoch is dócha mar a chéile do Phort Láirge agus 2-16 leis le 1-6 sin nach mór Féachaint anois ar an feadóg deireanach ón réiteoir. Is dócha go gcuirfidh sé 3 neomataí nó 4 neomataí. Tá mé ag féachaint síos ar an maorlíne anseo agus, bhuel, tá sé ag rá go mbeidh 4 neomataí am cúitimh gortaithe againn sula mbeidh deireadh leis an gcluiche seo. 2 16 le 1 6. Agus cuma na maitheasa ar an Ghaillimh. 3 neomataí, a deirtear linn. An clog curtha in airde anseo agus beidh 3 neomataí le cur leis an gcluiche seo. Port Láirge na báidí a dh'fháilt. Sé i bhfad ródhéanach is dócha. Ach crot éigin a chur ar chlár an scóir. Harry Holmes anois cóngarach don dtaobhlíne. Slua deas bailithe sa seastán thall. Is arís an Ghaillimh anois is dócha ag caitheamh na soicindí seo gach aon seans a gheibheann siad. Gach aon seans a gheibheann siad, tá siad ag cur moill ar an gcluiche. An ceart ar fad acu. Anois Cathal Moloney ag tógaint an ceann sin is ana-cheann arís aige. An scil sin aige. Seo i dtreo an chúinne anseo. Seo chugainn fear a fuair an báide sin cruinn díreach roimis leath am. Cillian Roche. Agus Ronan Callahan. Siad Gaillimh isteach anseo agus arís eile fós ag an Ghaillimh anseo. Uimhir 10 ansan Ciarán Leen ag gearradh tríd ach déanta go maith ansan ag cosantóirí Phort Láirge. É sin a dh'fháilt thar n-ais is thiocfadh sin arís. Camán ansan babhta amháin eile. Trasna ar aghaidh siad. Cuma dainséarach anois anseo más féidir smacht ah déanta go hiontach ansan aige Ollie Fives stop a chur leis sin. Bhí iarracht ar bháide ansan acu scaoilfear é seo isteach i dtreo an bháide ach bhuel bhí Billy Murphy dúisithe agus arís babhta amháin eile Murphy déanamh go maith ansan stop a chur leis sin. Agus bhuel cím fear amháin anois ag teacht isteach ansan Thomas Skehan ag teacht isteach do Phort Láirge agus bhuel uimhir 13 á thógaint amach sin Mark Hartley. Fear ón mbinse caite isteach anois ag Port Láirge sa chluiche seo. Cúigear ar fad. Neomat go leith anois fágtha sa chluiche seo. Billy Murphy amach amach i dtreo Fiachra Cooney leis an bpoc amach seo. Caithfidh sé é seo a sheoladh suas na páirce anois, ní haon mhaitheas a bheith ag rith leis. Tá an t-am ag imeacht isteach ort. Caithfear báide éigin a dh'fháilt. John Cooney anseo. Cuirfidh smacht ar an liathróid arís anseo. Cosantóirí na Gaillimhe déanamh go hiontach ar fad ar fad thiar ansan. Bhuel, is iad ag oibriú mar aonad thiar ansan. Cathal Maloney, Dara Burke ag oibriú ana-chrua. Jonah Donlan, ana-chluiche aige siúd chomh maith. Aicsean fós ar siúl anseo. Joseph McDonnell, cluiche maith aige sin do Phort Láirge chomh maith. Bhí sé an-mhaith sa chéad leath. Arís Port Láirge anois ag gearradh tríd anseo. Go saoráideach ach, bhuel, Harry Holmes ag oibriú ana-chruaidh. Ah, bhí sé sin díomách is dócha go raibh ach, bhuel, ceart ag an réiteoir. Mar a bhíonn sé ráite i gcónaí agam, sé an réiteoir atá i bhfeighil. Beidh iarracht anois ag Port Láirge rud éigin a dh'fháilt anseo. Ceann a dhéanfaidh Ben Cummings is dócha, ceann a chaitheamh isteach is dócha. Níl aon rogha eile aige. 2 16 le 1 6. Caithfear ceann bhí stop a chur leis sin. Arís díomách ansan do Phort Láirge, ní rabhadar ábalta é sin a chur isteach i dtreo imeall na cearnóige agus báide a dh'fháilt. Anois ag oibriú ana-chruaidh thíos ansan. Jamie Shanahan atá thíos ansan chomh maith le Shane Power. Ag oibriú cruaidh chun an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Conor Power cóngarach don dtaobhlíne. Seolfar isteach é seo. Féidir leo báide a dh'fháilt. Ceann san isteach sa spota dainséarach anois. Cé a gheobhaidh an biseach? An biseach sin glanta aige. Cathal Maloney, captaen an fhoireann arís, is é ag teacht amach leis an liathróid. Tá an t-am istigh orainn. Ní fada uainn anois an feadóg deireanach ó Éamonn Furlong amuigh ar an bpáirc. An Ghaillimh fós ag oibriú ana-chruaidh anseo. Kenneth Burke, beidh sé ana-shásta leis an taispeántas. Agus seilbh arís faighte ag an Ghaillimh ansan agus leis sin, Éamonn Furlong amuigh ansan ag séideadh an feadóg deireanach anseo i Staid Semple FBD agus, bhuel, scór mór curtha suas ag an Ghaillimh, 2, 16, Port Láirge, 1, 6. Is mór an méid na scóranna a tháinig ana-thapaidh ar fad don Ghaillimh sa chluiche seo. An báide sin cruinn díreach roimis leath am, is dócha chuir sé sin ar an mbóthar iad chun an cluiche seo a bhuachtaint agus Port Láirge, beidh siad díomách mar bhí an t-ádh leo an báide sin a dh'fháilt má thógfar amach an báide sin amach as 0, 6, ní mór an méid é sin a bhuafaidh an-chuid cluichí duit. Beidh siad díomách i ngeall air sin. Siad an Ghaillimh a bheidh ag dul chun cinn sa chraobh anseo ó Staid Semple agus ag féachaint síos ar an liosta nótaí anseo, fear amháin a sheas amach go mór mór anseo don Ghaillimh ná Brian Callanan. Bhí an-chluiche aige siúd sna tosaithe ach caithfear fear eile a lua anseo don Ghaillimh, Jonah Donnellan, an-chluiche aige sin sna cúlaithe. don Ghaillimh. Ar an dtaobh eile den scéal, Port Láirge, bhí cúpla duine a sheas amach ansan dóibh, Joseph McDonnell ag caitheamh geansaí uimhir a sé, bhí Ollie Fives an-mhaith ar fad timpeall na páirce dóibh ag caitheamh geansaí uimhir a 7. Ach chun tosaigh, is dócha, bhíodar díomách go maith thuas ansan. Bhí Jack Power agus Shane Power go maith dóibh ach ní raibh na scóranna ag teacht nuair a bhíodar ag teastáil uathu. Agus sin é an toradh deireanach anseo, is dócha, i Staid Semple, an Ghaillimh 2, 16, Port Láirge 1, 6. Beidh an tarna cluiche chugainn. Ní sara i bhfad, fanaigí linn age baile. Seo deacair ar na himreoirí. Seilbh fós aige Port Láirge anseo suas na páirce ar aghaidh siad. An féidir é seo a chur thairis an dtrasnán? Bhfuil cuma na maitheasa air sin? Tá an chéad scór fachta anseo againn agus deis anois aige agus ceann san seolta isteach ansan aige Power ach ana-shábháilt istigh ansan aige Seán Kelly. Anois ag cur aithne ar a chéile thíos ansan ach le nóiméad atá. Action Cillian Roche. Cillian ag féachaint go maith an bhfuil anseo. Beidh an brat bán ag imeacht in airde arís. Déanta go maith aige Cillian Roche. Jonah Donnellan. Seilbh anois aige Port Láirge cóngarach don dtaobhlíne. Seo chugainn an fear dainséarach. Ah scór fachta acu ón imirt. Sé uimhir 13 ansan. Bhí sé sin ag teastáil. Dainséarach anois ar seo. Brian Callanan laistigh de Roche imeacht ar an ionsaí. Fear breá láidir. Scaoileann sé féin! Ah! Báite isteach sa líontán! Cruinn díreach roimh Leen anois ag buachtaint an rása. Leen imeacht ar an ionsaí. Tá cárta buí aige Leen ach is cuma leis mar tá an ceann san seolta thairis an dtrasnán aige. Bhuel, beidh an brat bán imeacht in airde agus an ceann san íseal isteach i dtreo an áit paiste dainséarach anois do chúlaithe. Ah, arís é sin sciobtha ón dtalamh anseo. Bill Thar na bád eile teacht anseo ón Ghaillimh. Ceann san tógtha gearr aige Port Láirge anseo. Scaoilfidh sé fé bhád anseo. Seo chugainn anois iad Hartley, Hartley anois ag sciobadh an liathróid agus an ceann sin curtha thairis an dtrasnán ansan aige Cormac Spain ab é? Sea, bád éigin a dh'fháil. Seo chugainn Hartley, Mark Hartley ab é? Agus arís istigh sa chúinne, cén féidir a thit sé sin gearr istigh? Ó! Cúl fachta ansan aige! Páirce na Gaillimhe anso, Eoin Mulleady, Eoin Mulleady, 45 méadar amach ón mbáide agus cruinn díreach idir an dhá pholla agus tá ceann eile fachta acu. 2-9 anois le 1-4 le Joseph McDonald. Babhta amháin eile ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor anso. I mbeal ar liathróid san. Bhfuil sé seo imeacht thairis an dtrasnán ón t-ionadaí a tháinig isteach soicind amháin ó shin? Murphy, amach i dtreo lár na páirce, níl aon seilbh fachta ansan aige. Tommy Kennedy, bhfuil sé seo seolta thairis an dtrasnán? Tá! Cuma na maitheasa air sin. Bhí fhios aige Jimmy Ryan.